Góðan daginn, kæru fundargestir. Það mér sönn ánægja að bjóða ykkur velkominn á morgunfund vinnueftirlitsins er fjarvinna framtíðin á alþjóðlegum degi vinnuverndar. Þessi dagur, 28. apríl, hefur í 18 ár verið tilengar alþjóðlegri baróttu við að tryggja öryggi og heilbrigði við vinnu. Það við hæfi að ræða hér í dag fjarvinnu og framtíð hennar, en mörg okkar kannast við það undanförnum misserum að hafa gert okkur klár í vinnudaginn, fengi okkur kaffibollan og sest svo bara við eldhúsborðið og hafi störf. Staðreyndin svo að stór hluti vestrænna þjóða hefur þurft að tilengja sér að vinna utan hefðbundin af starfstöða og þá aðallega heiman frá sér á tímum heimsfaraldurs. Í dag munum við heyra af reynslu okkar Íslendinga af þessari vegferð sem hófst fyrir rétt rúmu einu ári síðan. Það ekki þannig að fjarvinna hafi ekki þekkst fyrir tíma heimsfaraldurs en aðstæður gerði það verkum að útbreiðsla hennar varð hraðari en trúlega hefði annars orðið. Fjölmargir neyddust til þess að færa sig yfir í fjarvinnu í ljósi sóttvarnareglna en forvitnilegt verður að sjá hvað gerist ef við hverfum aftur til þess líf sem við þekktum áður. Það nokkuð ljóst að upplýsingatæknin mun ekki vera fyrirstæði því að þróa áfram fjarvinnu á innlendum vinnumarkaði, en spurningin hvert við viljum stefna. Verða jafn margir reiðubúnir að vinna heima þegar þeim stendur til boða að fara á skrifstofuna eða munu einstaka vinnustæðir ákveða að starfsfólk starfi að hluta til heima og hluta til á skrifstofunni? Þegar stórt spurt oft fátt svör og vafalítið erfitt að segja til núna hvert framtíðin fer með okkur. Engu að síður ætlum við að velta þessu aðeins fyrir okkur hér í dag og heyra frá tveimur vinnustöðum hver þeirra sín í tengslum við fjarvinnu starfsfólks. Einnig ætlum við að heyra hvað vinnueftirlitið telur mikilvægt að vinnustæður velti fyrir sér áður en fjarvinna varanlega tekin upp fyrir starfsmenn, hvort sem það að öllu leyti að hluta eða tilfallandi. Ég sannfærð að við eigum eftir að fara með margan fróðleiksmolann hérðan í dag sem við getum nýtt okkur þegar við metum sjálf hvernig við sjáum fjarvinnu framtíðarnar fyrir okkur á vinnustöðunum okkar. Njótið vel, ég fel hér með Brynjari, sviðstjóra öryggis- og tæknisviðs fundarstjórn. Gjörðu svo vel, Brynjar. Já, þakka þér fyrir, Sandra. Komið sæl. Minns og Sandra, þá býði ég ykkur allir hjartanlega velkominn á þennan morgunfund fjarvinna framtíðin. Ég heiti Brynjar Þór Jónasson og sviðstjóri öryggis- og tæknisviðs hjá vinnueftirlitinu. Og ég ætla að vera fundarstjóri hér í dag. Á fundinum verða fjögur erindi og áætlað að hvert erindi taki 15 til 30 mínútur. Og ykkur frjálst að setja fram spurningar á meðan á erindunum stendur í athugasemdum eða Q&A og mun ég eins og tími leyfi leggja spurningar fyrir fyrirlesara að loknu hverju erindi. Fundurinn á að standa til 10 og munum við fremsta megnirinn að halda þann tíma. Það ekkert hlé, þannig ég hveti ykkur til að koma ykkur bara vel fyrir. Og af því sögðu tel ég rétt að kynna bara fyrsta fyrirlesara til leiks. En það Tómas Bjarnason, sviðstjóri mannúsrannsókna og ráðgjafar Gallup. Hann með erindið fjarvinna í farsótt, hver lærdómurinn, niðurstöður úr könnunum Gallup. Nei, gjörðu svo vel, Tómas. Takk fyrir, ég ekki komin af mjút? Heyrist í mér? Það heyrist í þér. Frábært. Bara góðan daginn og komið öll sæl og bless. Og hérna, ég ætla að fara yfir nokkra niðurstöður úr könnunum hjá okkur sem við höfum gert á bæði síðasta ár og þessu ári. Þetta eru kannanir sem við höfum gert allt frá því að farsóttin hófst og þar til núna í mars og meðal almennings. Og við gerðum líka tvær kannanir fyrir mannauð sem er félag mannauðsfólks í mars og apríl á síðasta ári. Þar sem við lögðum spurningar fyrir mannauðsstjóra og mannauðssérfræðinga og ég verð með smá búta myndir úr þessum könnunum líka. Þessar fimm kannanir sem við lögðum það kannanir fyrir starfandi fólk í apríl 2020, sem sagt fyrir ári og svo júní, október og nóvember og svo síðasta könnunin var núna í mars síðastliðnum. Og þetta eru þáttakendur á aldrinu 25 til 64 ára handahófsvaldir úr viðhorfahópnum okkar. Og svarendur eru svona bilinu 600 til 1150 og niðurstöðu viktaðar til þess að endurspegla þjóðina. Og ég mun líka sýna ykkur
myndir líka frá Hagstofu svona til þess að sýna ykkur svona hvernig þetta hefur þróast til lengri tíma, fjarvinna og fleira. Og nú á að skipta slæðu og stundum frýs hérna Teams með slæðurnar og því látið mig vita ef ég fer að tala og ekkert gerist á skjánum en sem sagt ég búin að skipta slæðu núna. En eins og titillin ber með sér þá er þetta fjarvinna í farsótt og þar sem að ég er svolítið að hugsa þar að það er svolítið erfitt að aðgreina áhrif fjarvinnu á líðan og fólks eins og til dæmis jafnvægi vinn og einkalífs þegar allt samfélagið og öll samskipti eru gegnsýrð af áhrifum farsóttarinnar. Farsóttir rak okkur í fjarvinnu en það gerist auðvitað margt annað á sama tíma. Það eru samkomi takmarkanir og sótkví og veikindi og ferðatakmarkanir og allskyns. Og eins og við sjáum á þessari mynd sem er sem sagt eru gögn frá Vinnumálastofnun og þetta er skráð atvinnuleysi. Þá hefur annað eins mánaðarlegt atvinnuleysi ekki sést í tölum Vinnumálastofnunar síðan í mars 2010 og raunar síðustu 7 mánuður hafa allir slegið það met. Þannig að þetta er veruleg efnahagsleg áhrif sem að farsóttinni hefur haft. En á sama tíma þá hefur traust til margra stofnana tekið stórt stökk upp á við frá fyrra ári. Tæplega 61% styðja ríkisstjórnina sem er 10% meira en fyrir COVID. Í lok mars eða byrjun apríl á þessu ári sögðust 89% treysta almannavörnum og heilbrigðisyfirvöldum vel til að takast á við COVID-19. Og það er minnsti stuðningur við yfirvöld frá upphafi COVID, það er 89% minnsti stuðningurinn. Nú helgun hefur aldrei mælst hærri í gagnabankanum okkar, raunar ekki tryggð heldur og hollusta ekki heldur, þannig að og svo til kannski til þess að korona þetta, þá eru Íslendingar að springa úr hamingju eins og þarna segir. Þetta er samkvæmt World Happiness Report sem er byggð á mælingum Gallup, einhver Gallup World Poll. Og spurningin er svolítið, hvernig getum við aðgreint áhrif og viðhorf til fjarvinnu frá öðru sem er að gerast á sama tíma sem hefur auðvitað áhrif á líðan og viðhorf. Og svarið við því held ég að sé bara svolítið erfitt og við verðum bara svolítið að horfa á þetta heildrænt þegar við erum að skoða þessar niðurstöður. Fólk er í fjarvinnu en það er svo margt annað líka í gangi. Þannig þetta er svolítið bara viðhorf fólks og reynsla fólks af fjarvinnu í mjög sérstökum aðstæðum. En við ekki gleyma því. Nú, viðbrögð fyrirtækja við COVID voru margþætt og eru margþætt. Þau fyrirtæki sem að gátu sendu fólk í fjarvinnu. Vinnustöðum var líka skipt upp og það voru neyslulíf og endurskipulögð og hreinlæti og fundir og samstarf og samkomur. Þetta tók allt saman umtalsverðum breytingum. Og mörg fyrirtæki gerðu sitt til að láta starfsfólki líða vel eins og hægt var. Og sköpun og gleðin var nýtt til eins ítrasta í því. Það var margt skemmtilegt gert. Og í könnun sem við gerðum meðal mannustjóra og mannustjórfræðinga í apríl og mars þá töldu þeir mannustjórarnir og að þeir hefðu undirbúið sig vel fyrir samkomu takmarkana, 90% þeirra. Þannig að hérna, þetta líka sýnir það að þetta hefur heppnast vel og það undirbúningurinn var að miklu leyti góður. Nú síðan fyrir utan niðurskurð og uppsögnir og hagræðingar aðgerðir og fjarvinn og allt það, þá hafa fyrirtæki einnig farið í margháttu umbreytingar verkefni, til dæmis sem tengja sjálfvirkni og gervigreind. Þannig að COVID hefur haft áhrif á það. En fjarvinna er auðvitað ekki bara fjarvinna. Þetta er ekki bara það að við tökum einhvern einstakling úr einhverjum aðstæðum og sendum hann heim. Og það verður líka eins að horfa á þetta eins og ég segi heildrænt og fjarvinna var auðvitað viðbragð við og ógn við rekstur vinnustaða og líf fólks. En fjarvinnan hefur líka ásýnt, hún er yfirlýsing til starfsfólks um að það skipti máli og það skipti líka máli hvernig fjarvinnan var skipulögð, hvernig hún var rætt, hvernig hún var innleitt, fyllt eftir og svo framvegis. Og áherslur stjórnum þurftu líka breytast í takt við breyttar aðstæður og það er ekkit auðvelt fyrir alla stjórnendur að færa fókus frá viðverunni yfir og árangur. Vitum það. Og þannig að það er hægt að gera þetta vel eða illa og það gefur auðvitað allt önnur skilaboð
að útskýra þetta vel og fara yfir styðja fólk vel í þessu heldur en að gera það ekki. Nú, skilgreining á fjarvinnu, því ég ætla nú að tala svolítið fjarvinnu og fjarvinnufólk, hún felur í sér að við erum að tala þá launaða vinnu hjá vinnustanum sem er ekki unnin á vinnustanum, inn í fjarrúnum. Oftast er verið að tala nýtingu upplýsingatækni og stundum er einhver skilyrði um magn eða umfang. Það er að segja að það er ekki nóg að hafa unnið einhver dag í fjarvinnu, einhver tíma til þess að teljast fjarvinnu starfsmaður. En skilyrðin þarna eru svolítið fljótandi. Og það sem að við notum er að við erum að spyrja fólk fjarvinnu heima sem er algengasta skilgreiningin og við miðum við að viðkomandi hafi unnið einn dag eða meira í fjarvinnu síðustu 10 virku dögum. Nú Hagstofa notar aðeins aðrar skilgreiningar en það eru þetta til margar aðrar skilgreiningar sem ég ætla að geta að fara mikið í. Það er hægt að vinna á kaffihúsi, það er hægt að vera ráðgjafi sem fer í annað fyrirtæki, það er hægt að vera í fjarvinnslu, það er hægt að vera sölumaður sem ekur á milli landshluta og vinnuna í bílnum í gegnum símann eða tölvu. Og það er líka til að hægt að vera með framleiðslu á heimilinu þó það sé sjaldgæft orðið í dag en þetta er svona tíðkaðist í kannski upphafi iðnbyltingarinnar, kallaðist putting out, þar sem að fólk vann iðnaðar vinnu á heimilunum sínum. Ef einhver hefur áhuga því að skoða það. Þannig að þetta er nú ekki alveg nýtt. En ef við förum aðeins tilbaka og skoðum alþjóðlega tölur fjarvinnu frá Eurostat, þá er svolítið gaman, þetta er 2019. Og þarna sjáum við sem sagt að þannig erum við að skoða hópinn sem vinnur venjulega, fjarvinnu venjulega heima. Og það er svolítið strangara heldur en það sem við notum. En þarna sjáum við að hlutfall á Íslandi, hlutfall starfandi fólk sem vinnur venjulega heima var 6% árunni 2019 og Evrópusambandsmeðaltalið 5%. Og við sjáum þarna að Finnland og Holland er á toppnum með 14%. En það sem maður sé líka að maður skoðar þetta svolítið aftur í tíman er bara hvað það var mikill stöðuleiki í þessu og þetta var bara, fjarvinna var alls ekki heitt topic eins og maður gæti sagt. Nú að við skoðum tölur Hagstofunnar og aðeins annað það eru líka til aðri mælikvarðar á fjarvinnu, til dæmis þá sem vinna eitthvað heima í vikunni sem eru auðvitað fleiri heldur en þeir sem vinna venjulega heima. Og þannig að það eru fleiri sem vinna eitthvað heima heldur en venjulega heima eins og þú sjáuð. En þarna sjáum við einmitt ef við horfum tilbaka hversu lítið hefur rauninni gerst síðasta áratug. Auðvitað verður þetta sveiflast eitthvað aðeins. En í rauninni er þetta, þannig er engin þróun í átt að aukinni fjarvinnu eins og stundum að svona les tilbaka í skýrslur og greinar að það vera að tala þetta sem einhver svona heitt topic af fyrirtæki sem í vaxandi mæli að nýta sér þetta en það, maður horfir tilbaka í tölfræðinu, það er ekki að sjá. En þannig að lítur þetta út fyrir að vera ótrúlega lítið breyting á fjarvinnu, sem þess að þeir sem að vinna eitthvað heima fær úr 20% í 35%. Ef við skoðum hins vegar vinnutíma, vinnustundir sem fólk vinnur í fjarvinnu, þá tvöfaldast þær á milli ára frá að fjórða ársfjórðungi 2020 og borð saman fjórða ársfjórðungi 2019. Þá er fólk að vinna sem sagt fjarvinnu fólkið fer úr 10 tíma viku í 25 tíma viku að meðaltali sem er náttúrulega umtalsverð breytingar að fólk er farið að vinna 25 tíma viku í fjarvinnu, þá er það auðvitað verulega mikil fjarvinna. Nú hérna sjáum við líka svona til þess aðeins að skoða hverjir vinna fjarvinnu og þarna er ég að bera saman 2010, 2015 og 2020. Og nota bene, það var ekkert mikið að gerast þarna 2010 og 2015, litla breytingar á milli ára, en við sjáum auðvitað að það verða mikla breytingar 2020 með 2015. Og við skoðum þarna appelsínu gulu línuna, það er það háskólamenntaða fólki, þá sjáum við að það er fyrst og fremst háskólamenntaða fólki sem eykur hlutfall sitt í fjarvinnu heima.
Það fer úr 39% í 54% frá 2015 og 2020. Eins og við sjáum þá eru mjög litla breytingar og hlutfalli þeirra sem eru með framhaldsmenntun eða grunnmenntun á þessum 5 ára tímabilum. Hérna sjáum við síðan þá sem unnu starfið eitthvað heima í vikunni sem var mælt eftir kyni og sjáum að konur taka fram úr köllunum hérna 2020 miðað við 2015 og 10. Þannig að af starfandi konum unnu 37% kvenna starfið eitthvað heima á móti 32% kalla á fjórða ársfjórðungi 2020. Ef við skoðum fjárvinnettir aldrei, ég er ekki með mynd af því, en þá sjáum við að það er fátítt að fjárvinna sé mikið stundum meðal yngsta hópsins, það er 16-24 ára, sem kemur til að eðli þeirra starfa sem sá hópur vinnur, en hún er algengar í öðrum aldurshópum. Nú, svona eins og þið er búin að sjá, þá er ekki tilviljunum háð hverjir vinna fjárvinnu. Þó að margir hafi unni fjárvinnu í COVID-19, þá var það ekki þverskurður af þjóðinni að starfandi fólki. Og svona til þess að sýna það, þá sjáum við hérna í könnun sem við gerðum meðal félagsmanna Mannus í apríl 2020 fyrir ári. Þá sögðu 42% mannustjóra að 30% eða færri hefðu unni fjárvinnu á þeirra vinnustað og 25% að 70% eða fleiri hefðu unni fjárvinnu á vinnustanum. Það er bláa súlan þarna. Og við sjáum að það er mikill munur á hlutalli starfsók sem í fjárvinnu eftir starfsemi eða atvinnugrein vinnustaða og meiri hluti svarenda sem eru í þjónustu við atvinnu vegi segja að 70% eða fleiri vinni fjárvinnu á þeirri vinnustað eins og við sjáum þarna. En ef við skoðum síðan heilbrigðis og félagsþjónustu og fræðslumál og fleira, þá eru ríflega 6 af hverjum 10 sem segja 30% eða færri vinnu fjárvinnu á vinnustanum. Þannig þarna er mikill munur á atvinnugreinum. Nú sama segja tölurnar þegar við spyrjum starfandi fólk hvort það geti unni fjárvinnu og þá eru það ríflega 2 af 5 sem segjast að engu leiti geta unnið vinnu sína heima og aðeins þriðjungur sem segist geta gert það öllu eða miklu leiti. Og á þessari mynd sem sjáum þarna sjáum við þróun fjárvinnunar og þarna sjáum við að hlutfalli sem eru unni fjárvinnu er mjög breytilegt eftir mánuðum. Allt frá 21% í júní upp í 46% í apríl. Og þessi breytileiki helst í hendu við breytingar og reglugerðum með sóttvarnir og samkomutakmarkan og fjöldatakmarkan og allt það. Og eflaust er það ferst í minni flestra hversu frelsi var kærkomið í síðasta sumar eftir lokanir vorsins. Og þarna sjáum við að fólk nýtti það og vann talsvert mikið minni fjárvinnu sumarið júní heldur en áður. Og hérna sjáum við svo fjölda daga sem fólk vann fjárvinnu heima og það erum við bara að skoða þá sem unnu einhverja fjárvinnu á síðustu 10 dögum. Það spurt var hversu marga daga á síðustu 10 virku dögum hefur þið unnið heima og við sjáum að fjöldin fer mest í 7 daga af síðustu 10 virku dögum sem er alltaf mjög mikið og lagst í 3 daga í júní. Þannig að aftur endurspegla þetta sóttvarnirnar á hverjum tíma. Við sjáum líka hversu sveigjanlegt fólk er. Þannig að fólk fer í fjárvinnu að mjög miklu leiti þeir sem er í fjárvinnu og svo kemur það tilbaka þegar að það er svigrúm til þess. Nú hérna á þessari mynd sjáum við áhugan á að vinna starfið í fjárvinnu og við spurðum þá sem að voru að vinna fjárvinnu, spurðum við áhugan á því að vinna starfið áfram í fjárvinnu. Hina sem voru ekki að vinna fjárvinnu síðustu 10 daga spurðum við bara hvort það hefði áhuga á að vinna fjárvinnu heima. En setjum þetta svona saman og sjáum hérna hvernig þetta kemur út og við sjáum það sem er áhugavert er þessi dvínandi áhugi sem við sjáum. Hann er mestur í, virðist vera mestur þarna byrjar mikill í júní. Og þegar að sem sagt, færri er að stunda fjárvinnu, eins og við sáum áðan, svo eru mjög margir í fjárvinnu í október og nóvember, eins og þið sáu tölunum áðan. Og þá sjáum við að áhugin dvínar samfara því, sérstaklega hjá þeim, svona meira hjá þeim sem eru að vinna fjárvinnu.
og svo fer áhugin aftur upp í mars. Þannig að það er svona, þetta er svona mjög áhugaverð þróun og ekkert endilega alveg ljóst hvað veldur minnkandi áhuga og heldur ekkert alveg ljóst endilega hvað veldur vaxandi áhuga. En eins og ég segi, færri unnu fjarvinnu bæði í júní og mars þegar áhugin er mestur og þá vann fólk líka færri daga. Og kannski hefur það verið áhrif að fólk getur bæði unni bæði heima og á vinnustanum og það svona eikur gerir fólk áhuga samara. Það sem gæti stutt þá skýringu er að við höfum líka spurt að því hvort að fólk upplifi fjarvinnuna sem val, að sem sagt eigi val eða það sé sem sagt val vinnustaðarins og eða eitthvað annað. Og við sjáum sem sagt í mars að þá upplifði fólk fjarvinnuna miklu leiti sem val, miklu meira heldur en í nóvember eða október og nóvember, já, báðum mánuðum. Þá upplifði fólk fjarvinnuna miklu meira sem sagt að hún væri að ósk vinnuveitandans. Þannig að það getur haft áhrif. En auðvitað margt sem breytist samtímis í þessu, eins og svona eins og ég búin að leggja áherslu á fjarvinna í farsótt, að það er alls kyns hluti sem breytast í umhverfinu líka. En við sjáum að áhugin á fjarvinnu mjög tengduð í bara hversu vel fólki finnst starfið henta í fjarvinnu. Eða ef fólk finnst starfið henta vel í fjarvinnu, það er áhugin mikill. Ef að fólki finnst starfið henta illa, þá er áhugin lítill. Og ef við skoðum eftir aldursmun á áhuga eftir aldurshópum, þá er hann ekkert gríðarlega mikill. Hann er svona, það er aðeins meira hjá yngra fólki en eldra, en það er svona aðeins breytilegt. Það er svolítið auðsamband í því. Og í sumum könnunum hjá okkur höfum við séð að konurnar hafa meira áhuga en kallarnir, en svo stundum með munurinn það lítill að hann er ekki marktækur þó hann sé konunum í hag. Nú ef við skoðum líka hversu marga daga fólk vill vinna fjarvinnu, þá sjáum við þarna sem við gerum hérna bláan kassa utanum þessa tvo daga, þá sjáum við að tveir dagar verða æ vinsælli kostur eftir því sem að líður á farsóttina. Þannig í mars vildu 47% vinna tvo daga í fjarvinnu en í október voru það færri eða 38%. Þannig að það er líka að sjáum það, svona fækkar í hjá þeim sem að vilja vinna mikið og það fjölgar í þessum tveggja daga hópi. Það er líka mjög áhugavert. Nú við spurðum þá sem að sögðu fyrst að þið gætu unni starfið í fjarvinnu en hefðu ekki áhuga á því og þá spurðum við þá af hverju þeir hefðu ekki áhuga og því miður eru ekki margir sem að svöruðu spurningunni, þannig þetta er nú ekki stór hópur. En við sjáum hérna að flestir vísa til þess að þeir vilja halda vinnu og einkalífi aðskildu. En við sjáum líka hérna að margir eru að vísa til félagslegra þátta. Og við sjáum hérna einmanaleikan og sakna vinnufélagana og vil ekki missa umræðum og öðru slíku. Þannig að það er líka stór þáttur eins og við vitum að vinnan eru auðvitað félagsleg. Og ef við skoðum, nú ætlum við að hendast yfir í afköstin og við spurðum fólk að því hvort þau teldu afköstin í fjarvinnu vera betri, svipaða verri en það er að vinnu sína á vinnustanum. Nú að þetta hluta sér betri, ég er nú ekki með það, það er búin að breyta því, en þarna sjáum við sem sagt hlutfallið sem að bæði sér betri, svipaða verri og þarna sjáum við að sem sagt að hlutallið sem segir afköstin séu svipuð er á bilinu 52-59%, það er dökkbláa súlan. Og hlutallið sem segir afköstin séu verri í fjarvinnu en á vinnustanum er á bilinu 11-23%, það er rauða appelsínugula súlan. Og hlutallið sem segir afköstin betri í fjarvinnu er á bilinu 21-36% sem er ljósbláa súlan. Þannig að það er ótrúlegur stöðuleiki í þessu þó að það sé nú marktækur munur á þar sem munurinn er breytingarnar eru mestar. En þetta er samt svona jákvætt að sjá að hvað fólki finnst þetta svona almennt ganga vel. Nú við spurðum líka því, held að þetta sé könnun sem við gerðum í apríl 2020 eða júní, það geti verið.
Man það ekki alveg, en allavega, við spurðum hversu lengi fólk hefði unnið fjarvinnu og hérna, og það sjáum við að sem sagt, fólk telur afköst sín betri því lengur sem að það hefur unnið fjarvinnu. Sem sagt, ef fólk hefur unnið 2 mánuði meira, þá eru 38% sem segja afköstin séu betri. Þannig að það var áhugavert, en skoðum við líka að hérna, þetta er júníkönnunin og þarna skoðum við líka afköstin eftir dögum og þarna er bæði sem sagt spurðum við þá sem að unnu ekki á síðustu 10 dögum en þeir höfðu unnið eitthvað áður og síðan hérna hvort við unnu 1 dag og 25 daga og 60-10 daga þá sjáum við svona að trendið er í þá átt að fólki finnst afköstin betri fleiri sem segja sér betri afköst þegar að dagarnir eru ekki mjög fáir og þarna toppa sem sagt bestu afköstin þeir sem segja sér afköstin séu best eru að vera 25 daga fjarvinn á síðustu 10 virku dögum. Og við spurðum líka því hvort að fólk vinni lengri vinnudag þegar það vinnur fjarvinnu og er ekki með mynda því en sem sagt langflestir segja þá þeir vinni svipa langa vinnudag fjarvinnu og að þeir vinna á vinnustaðnum. En það er samt fleiri sem segja að þeir vinni lengri vinnudag heldur en þeir sem segja að þeir vinni skemmri vinnudag. Þannig að vinnudagurinn svona hefur kannski tilhneigingu til þess að vera aðeins lengri í fjarvinnu heldur en ekki. Og maður sér það í líka, ef maður skoðar niðurstöður úr hagstofukönnunni, þá sér maður að vinnutími fólks í fjarvinnu er að jafnaði lengri heldur en þeir sem að vinna ekki fjarvinnu. Nú ef við hellum okkur aðeins í áskoranirnar og það er kannski það sem að við vorum svolítið spennt að skoða því að fara allir heim og það eru þetta alls konar aðstæður og það eru skólalokanir og skert þjónusta og allt mögulegt sem var í gangi og hérna þannig að þetta auðvitað gat farið alla vega og hérna eins og við sjáum hérna þá er það sem sagt félagsleg einangrun sem að flestir telja séu áskoranir í fjarvinnu. Og það er þannig í öllum þessum 3 könnunum sem við gerðum á árunum 2020 í fyrra, sem sagt nóvember 2020, október 2020 og júní 2020, þá eru félagsleg einangrun alltaf það sem er mest valið og sem mest áskorunin. Það sem er líka áhugavert í þessu er að sjá að sem sagt, við sjáum að einangrunin er vaxandi vandamál eftir sem líður á farsóttina. Og það sem er líka áhugavert í þessu er ef við skoðum þetta hversu fáir er að velja samskipti við aðra á heimilinu sem áskoranir og líka samskipti við næsta stjórnanda. Og þannig að það er það sem er minnst valið. Og ef við skoðum þá samskipti við aðra á heimilinu þá er það líka áhugavert hvað það er lítið valið en það sem við sjáum líka þar sem er áhugavert að það er svona fækkar í þeim sem velja það atrið sem mikla áskorun. Það sem sagt tæplega 2 af 10 völdu samskipti við aðra heimili sem mikla áskorun í júní en aðeins 1 af hverjum 10 taldi það vera áskorun í nóvember. Þannig að það er áhugavert. Og ef við skoðum líka þessar áskoranir eftir því hversu marga daga fólk er að vinna fjarvinnu, hefur unnið fjarvinnu sístu 10 dögum, þetta er svona til einfölduna, þá skiptum við hópnum bara í 2 hópa, þeir sem vinna mjög mikið að 6-10 daga, síðustu við 10 virka daga og þá sem unnu 5 daga eða minna. Og þá sjáum við að einangrunin sker sig alveg úr þegar við berum saman þessa 2 hópa. Að það er sem sagt, mun meiri áskorun hjá þeim sem að vinna hérna 6-10 daga eins og þið sjáum. Þannig að það er mikill munur þarna. Nú árekstra vinnu einkalíf, svona eins og ég nefndi, þá fer fólk heim og staðan er allavega. Og hérna, en við sáum líka, eins og við sáum á síðustu 2 glærum þegar við vorum að skoða áskoranirnar, að samskipti við heimilisfólkið, það var sjaldnast talið til áskorana í fjarvinnu. Þannig að þessu svona síðastnefnda til stuðnings er áhugavert að sjá að í nóvember þá töldu færri vinnu einkalíf rekast á heldurinn í fyrri könnunum sem við gerðum.
Við höfum verið að mæla árekstra að vinna og einkalífs allavega síðan 2006 og sjáum að hlutfall þeirra sem vinna segja að vinna einkalíf rekist oft á hefur að jafnaði verið í kringum 35% og það er talan sem er einmitt í júní og október en við sjáum að niðurstaðan í nóvember sker sig alveg úr og það eru minni árekstra, þetta færri árekstra í nóvember heldur en áður. Og maður svona allskyns kannski skýringar á þessu en hérna kannski má segja bara almennt að þegar minni er að gerast bæði í vinnu og einkalífi þá eru auðvitað minni tækifæri til þess að þetta tvennt geti rekist á. En ég sé nú tími minn er búinn en hérna langar sýn ykkur hérna að samskipti við yfirmann við skoðum það hvort að fólk fyndi fyrir tortryggni eða vantrausti á vinnu sína og við sjáum að það er bara mjög fátítt. Það er 5% sem segja mjög mikilli eða frekar mikilli, 85% segja frekar lítilli eða mjög lítilli eða yngri. Þannig að það voru þetta feikilega jákvæða niðurstöður og segir þetta mjög margt hvernig þetta hefur gengið. Ég ætla að fara svolítið hratt yfir sögu hérna. En já, munum þetta er fjarvinna í farsótt og við tökum þetta aðeins saman. Það er margt annað í gangi sem hefur áhrif. Fólk er mjög sveigjanlegt, við sáum það, þú veist, þegar minnst var þá var 21% sem var að vinna fjarvinnu en 46% þegar mest var. Við sjáum að áhuginn sveiflast eftir því hver mikið fjarvinnan er og trúlega, svona, það eru þetta bara ágiskun, en trúlega er áhuginn meiri þegar að fólk getur unnið að hluta til heima og hluta til ekki. Og eins og ég nefndi þá upplýði frekar líka fjarvinnuna sem var þessa mánuði sem að áhugin var meiri. Flestir myndu vilja vinna 2 daga og sömu afköst í fjarvinnu, afköstin eru síst minni og eigin mat afköstum batnar því lengur sem við komandi hefur unni í fjarvinnu. En félagslega einangrun á móti vex eftir því sem að meiri fjarvinnu sem fólk vinnur og svo áskorun vex líka eftir því líður á farsóttina. Og samskipti við fjölskyldu yfirmann er sjaldnast áskorun og við sjáum ekki að COVID hafi skapað meiri átök milli vinnu og einkalífs. Heldur eru árekstrarnir ef eitthvað er færri í nóvember en munum að þetta er nú svona, það er allt margt í gangi líka. Að lokum hérna, sýn ykkur eina mynd hérna sem að við niðurstöður könnun meðal félagsmanna mannus, þá sjáum við að þegar spurt er um hvað á best við um fjarvinnu í tengslu við COVID-19, þá segja flestir að þeir munu draga eitthvað úr notkun fjarvinnu. 52% munu draga mikið úr henni, 42% nokkuð úr henni og 42% segja mikið. En hérna, ég ætla að láta þetta duga. Í bíli og hérna þakka fyrir mig, ég er búinn að syndga upp á tíman að vera afsaka það. Þakka fyrir þetta, Tómas, við erum alveg á góðum tíma ennþá. Það kom hérna spurningar og ég held við gefum okkur alveg tíma í að reyna að svara þeim. Fyrsta spurningin var, hvaða aldurshópur er algengastur í fjarvinnu? Já, mér sýnist það vera sem sagt þessi hópur sem sagt ef við förum í svona 25, 55 ára, þessir hópar, ég er ekki með nákvæmlega skiptinguna á því en það er algengt allir þessir hópar vinna fjarvinna að talsvöld miklu leiti og eins og við sjáum við á það þá var þetta svona háskóla fólk í meira mæli heldur en aðri þannig að svona auðvitað getum við sagt þetta svona yngra háskóla fólk og konur í aðeins meira máli, það er svona, ég er svolítið að ígja þetta en svona trendið er svolítið í þá átt. Já, svo var önnur hérna sem að snýra afköstunum. Já. Betri afköst 2-5 daga, var það skoða betur niður eftir fjölda daga, er til dæmis munur á 2 eða 3 dögum? Það er bara góð spurning, við svona, hérna, það er eitthvað sem við getum bara tekið saman úr þessum könnunum öllum, það er svolítið vont að skoða bara dag fyrir dag, þetta er ekki það stór úrtök að maður geti gert það, en þegar maður er komið með eins og við erum komið núna 5 kannanir, þá væri mjög gaman að skoða það dag fyrir dag. Þá er það alveg vel hægt. Þá voru þetta orðið mörg 1000 manns
Þannig að það eitthvað sem býður aðeins svona kannski lengri eða svona framtíðarinnar að skoða þetta aðeins betur. Þetta gríðarlega mikið af spennandi gögnum sem er svona bara rétt aðeins að kíkja oní. Já. Heyrðu, það var ekki fleiri spurningar, Tómas, þannig að við þökkum þér bara kærlega fyrir þetta áhugaverða erindi. Það var náttúrulega alveg gríðilega mikið það upplýsingum. Já, þetta er mikið. Þannig að fundurinn hann er tekin upp og fundargestir geta þá farið aftur og skoða fundin á heimasíðu vinnueftirlitsins. Þeir vilja glöggva sig betur á þessu öllu saman. En þakka þér bara kærlega fyrir, Tómas. Takk sömuleiðis. Og þá kynnum við næsta fyrirlesara til leiks. En það er hún Svava Jónsdóttir, sviðstjóri heilsu og umhverfisviðs hjá vinnueftirlitinum. Og hún er með erindi vinnu umhverfi til framtíðar, heilsueflandi hvar sem er. Og í erindinu mun hún fara yfir helstu viðmið og leiðir til að huga að og efla vinnuvernd í fjarvinnu. Og eins og áður er hægt að setja fram spurningar í athugasemdum og ég mun eins og tími leyfir koma þeim á framfæri í lok erindis. Gjörðu svo vel, Svava. Takk fyrir það, Brynjar. Já, ég ætla að tala heilsueflandi vinnustað til framtíðar. En fyrst þá langar mig aðeins að segja ykkur frá dæmisögunas Magga. Ég fekk leyfi til að deila þessu með ykkur. Hann skrifar þetta á Facebook þegar hann var búinn að vera eitt ár heima að vinna vegna COVID. Og á þessu eina ári hafði hann unnið 151 dag heiman frá sér en mætti vinnuna í 69 sinnum. Hann segir, mér finnst þessi tilraun hafa tekist mjög vel. Ég gæti ekki verið ánægðari. Það skipti líka miklu máli að ég hef sparað 76 tíma í ferðir fram og tilbaka. Tími sem ég hef getað notað í annað. Þetta eru næstu því tvær vinnuvikur. Þá hef ég líka sparað akstur upp á 3020 km. Það er nefnilega tveir hringir í kringu landið og einferð til Akureyrar. Eldsneytissparnaðurinn hefur verið 2011 lítrar og kolefnisfótspori vegna þessa hefur minnkað um 0,6 tonn. Og fjárhagslegur ávinningur minn er 42.000 krónur á þessu tímabili. Þetta er nýhugsun þegar kemur að vinnu aðstöðu, vinnu tíma, ferðavenjum og svo náttúrulega skipulagi í höfuðborgarsvæðisins. En eins og við sjáum á þessu þá var Maggi mjög ánægður. Hann er skrifstofustarfsmaður kominn yfir 50. En þetta passar ekki alveg öllum. Og ung kona sem vinnur í tölvugeiranum, hún sagði mér að það gangi almennt vel að vera í fjarvinnu. Hún segist passar upp á vinnutíman, hún skilgreinir vinnutíman á verkefni sín og tekur ákvörðunum, meðvitað ákvörðunum að skoða ekki tölvupóstana kvöldin eða eftir vinnu. Hún slekkur á öllum svona tilkynningum og bjölluhljómi um ný skilaboð, en þetta er ekki alveg alltaf að ganga upp þegar börnin eru heima, þegar maður er að vinna og þarf að sinna börnunum samtímis. Þannig á þessu sjáum við að það eru margar aðstæður og eins og Tómas kom inn á þann, það aðstæðurnar eru mjög mismunandi. Og þess vegna skiptir svo miklu máli að meta svolítið og skilgreina vinnuumhverfið og hvaða störf er hægt að sinna í fjarvinnu. Fjarvinna er skilgreina, það er margir sem hafa verið að skilgreina hugtaki fjarvinna núna, sérstaklega undanfarið og við sáum að Tómas kom inn á margar skilgreiningar. En við hjá vinnueftirlitinu lítum svo á að með fjarvinnu er átt við að starf eða verkefni eru unnin að staðaldri á vinnustöð fyrir utan hefðbunda starfstöð, til dæmis heima hjá fólki eða á öðrum skilgreindu stað. Það þarf að vera þá einhver skilgreindu staður þar sem maður er að vinna verkefni sín yfir tíma. En við erum ekki að tala svona tímabundna staði og kaffihúsi, fólk getur ákveðið að fara á kaffihús og sinnt einhver einstaka erindum, en það fellur ekki undir þessa skilgreiningu sem við erum að tala hér. Eða þá í biðsal eða í rútuferð eða flugi. Þannig að þetta þarf að vera skilgreindu staður sem að rætt er og búa ákveða fyrirfram að sé hérna fjarvinnu stöð og þá köllum við þetta gerna fjarvinnu stöð. Alveg eins og við köllum starfstöð og vinnustöð. Viðmið skilgreiningar öruggt og heilsusamlegt starfsumhverfi er að finna í lögum aðbúnað og hollustuhætti og öryggi á vinnustöðum frá 1980. Þau setja ramman utan vinnuumhverfið og leggja áherslu á að það sé í samræmi við félagslega og tæknilega þróun í þjóðfélaginu. Einnig kemur fram í markmiðum laganna
að tryggja þurfi skilyrði fyrir því að innan vinnustaðanna sjálfra sé hægt að leysa öryggis- og heilbrigðismál. Nánar er svo fjallað vinnuumhverfið og vinnuverndarstarfið í reglugerð frá 2006 sem er skipulag og framkvæmd vinnuverndarstarfsins. Þar kemur fram að vinnustaður er skilgreindur sem það umhverfi þar sem starfsmaður hefst við eða þarf að fara vegna vinnu sinnar. Á þessu getum við séð að fjarvinnan fellur hér undir og samkvæmt reglugerðinni taka vinnu aðstöðu til allra þátta í vinnu. Það er bæði vinnuumhverfið, vinnuskipulag og framkvæmd vinnunar. Í reglugerðinni er farið vel yfir vinnuverndarstarfið sem felur í sér allar aðgerðir og ráðstafanir sem stuðla bættum aðbúnaði hollustuhætti og öryggi á vinnustöðum. Og þá erum við að tala bæði þá heima eða á þessari skilgreindu starfstöð sem og starfstöðin í vinnunni. Árið 2006 innleiddi Samtök aðila vinnumarkaði samkomulag fjarvinnu sem var þá skilgreint sem leið til að nútímavæða skipulag vinnunar, samræma atvinnuþátttöku einkalíf og veita starfsfólki meira sjálfræði við framkvæmd vinnunar. Nýta tækni á sem bestan hátt og þau tækifæri sem upplýsingatækni gefur. Þessi tími er greinlega kominn. Þar sem ég hef heyrt að okkur hefur verið fleygt fram fjögur ár í tæknilegum tíma á fjórum mánuðum á COVID-tíma. Nú eru vel flestir farnir að kunna ágætlega á Teams og Zoom og allir þessi forrit, þannig að fólk eru að taka þátt í fjarvinnu og fjarfundum á margvíslegan hátt og gengur bara vel eins og við sjáum hérna á tölunum hjá Tómasi. En undanfarið þá hefur talsvert verið í umræðinni hvað gildir þessa fjarvinnu. Og því viljum við hjá vinnuhættunum leggja áherslu á að öruggt og heilsusamlegt vinnuumhverfi þarf að vera allstaðar og líka fyrir starfsfólk í fjarvinnu. Ein leið til að marka stefnu þetta vinnuumhverfi er að vinnustaðir seti sér fjarvinnu stefnu sem er þá viðmið vinnustaðarins skipulag og aðbúnað starfsfólk í fjarvinnustöðinni. Og er það náttúrulega markmið að vinnuumhverfi verði sem heilsusamlegast í framtíðar. Í stefnu eru markmið fjarvinnu skilgreind og fjallað er líka réttindi og skyldur atvinnurekenda og starfsfólk við framkvæmd vinnunar ásamt öðrum þáttum sem vinnustaðurinn vill að koma fram. Skyldur atvinnurekenda er að tryggja aðbúnaður starfsfólks í heilsusamlegur og öruggur á fjarvinnustöðinni. Starfsfólk fái upplýsingar þau viðmið sem gilda. Starfsfólk fái upplýsingar þær áhættur sem að felast í því að vera í fjarvinnu og þessar áhættur geta bæði verið líkamlegar og af andlegum toga og við sjáum það kannski mjög glöggt í tölunum og það styður, tölurnar frá Tómasi styðja þetta. Starfsfólk sé tryggt viðeigandi búnaður og leiðbeiningar í notkun hans og það er mikilvægt líka og skyldur atvinnurekenda að móta ákveðin svona samskipta viðmið og það er yfirleitt gert í samvinnu við stjórnendur og starfsfólk og þá er líka sætt hvernig samskiptin eiga að vera á meðan fjarvinnu stendur. En starfsfólk eru líka skyldur og það felst fyrst og fremst í því að kynna sig vel og fylgja leiðbeiningum atvinnurekenda og gæta að eigin öryggi og heilsu við störf sín. Það er að huga að búnaðinum og tækjunum sem að atvinnurekandi skapar og líka láta vita hvað vantar upp á til að vinnuaðstæðan sé góð á þeim stað sem að fjarvinnan er skilgreind. Og líka þarf starfsmaðurinn að láta vita ef það er eitthvað sem að fer úrskeiðis eða er ábótavant og ef veikindi komu upp eða slys sem tengjast starfinu. Atvinnurekandinn ber ábyrgð á að gera skriflega áætlun öryggi og heilbrigði á vinnustaðnum. Áætlun skal tryggja að vinnuverndarstarfið í fyrirtækinu verði markvisst. Liður í því getur sem sagt verið að skilgreina þessa fjarvinnastefnu. Þar sem meðal annars koma fram skýra reglur og viðmið hvaða verkefni hægt er að vinna í fjarvinnu, hvenar og hvernig starfsfólk getur unnið í fjarvinnu og hvaða búnað þarf til að vinna vinnuna að þeim gæðum sem vænst er til. Mikilvægt er að stjórnendur og starfsfólk komi sér saman reglurnar
og að það ríki gagnkvæmu skilningur og það eykur líkur á starfsánægju og trausti og dregur þar af leiðandi úr áhættu sem að gæti tengst samskiptum og öðrum. Áætlunin öryggi og heilbrigði þarf einnig að fela í sér áhættum að starfa og áætlunum forvarnir. Margar aðferðir eru til að greina og meta hættur í störfum og til að auðvelda það hefur vinnueftirlitið birt nýjan gátlista á heimasíðu sinni sem sérstaklega er hannaður fyrir að meta áhættuþætti í fjarvinnu. Mikilvægt er að fylgja öllum vinnuumhverfismálum eftir og endurmeta aðstöðuna reglulega. Margar leiðir eru til að meta vinnuumhverfið en ein leið til þess gæti verið að nýta sér hönnunarhugsun til að móta vinnuumhverfið. Við þurfum að vera við förum heim eða búum til nýtt vinnuumhverfið eða hönnum það upp á nýtt. Það var svolítið gott að grípa til reynslu annarra og hér er verið að tala í bókinni bókin heitir Styttri, komdu meiri í verk á skemmri tíma. Þar er verið að tala að hanna vinnuumhverfið upp á nýtt eða vinnu og verkefni miðað við tíma. En við getum líka hanna heildar vinnuumhverfið með þessari hugsun. Þá hugsunum felur í sér að maður kafa svolítið dýpra, spyr spurninga sem ögrar hefðbundin nálgun á hlutina, horfir að athygli á það sem við tökum gjarnan með sem sjálfsögðum hlutum. Þessi hugsun gerir manni kleift að hugsa nýja leiðir í skipulagi vinnunar og verkefnunum og tímanum og endur hana ferlið. Maður byrjar á því að velta fyrir sér vandamálinu sem þarf að leysa. Það er að skipulagja nýju vinnuaðstöðuna utan starfstöðvar. Það er ramminn. Svo fær maður margar hugmyndir, ræðir við vini og ættingja og þar fær maður innblásturinn. Síðan mótar maður hugmyndina og byggir á reynslu annarra, gerir tilraun frumgerðina og prófar aðstöðuna og vinnur fyrirkomulagið og deilir svo reynslinn með öðrum. Og þannig er þetta svona ferill sem hefur hægt að nýta sér og auðvitað er alltaf að stoppa og kasta boltanum tilbaka og endurskoða. Það eru margar áskorunir bæði fyrir starfsfólk og stjórnendur sem felast í því að breyta ríkjandi vinnuskipulagi og því getur þessi hönnunarhugsun aðstoð okkur við að þróa nýtt vinnuskipulag og vinnu umhverfi í fjarvinnu. En út frá sjónum við vinnuverndar þarf að hafa í huga það sem við köllum gjarnan fimm stoði vinnuverndarinnar þegar við erum að gera áhættum að starfa. Horfa þar til allra þessara þátt að við gera áhættum að sinns. Það er félagslegir og andlegir þættir sem geta haft áhrif á heilsu og líðan okkar. Það er aðstæða og búnaður sem getur haft áhrif á hreyfi og stoðkerfi og almennt er lítið vélar og tækið efna áhættur á heimilum þannig að það er kannski minni þáttur sem þarf að greina og meta. En umhverfisþættirnir eru klárlega til staðar á heimilum eða það sem fjarvinna fer fram og þá þarf að rýna svolítið í umhverfisþættina. Atvinnurekandi ber að sjá til þess að áhættumat verði gert í fjarvinnustöðinni og það þarf að greina og meta helstu áhættuþætti sem geta haft áhrif á öryggi, heilsu og líðan. Meta þarf vinnuaðstöðuna þann búnað sem nota þar til vinnunar. Það þarf að meta líkamsbeitinguna, umhverfisþættina, þjálfun starfsmanna, samskiptaleiðir, vinnufyrirkomulagið og svo náttúrulega félagslegu þættina. Að áhættumatinu loknu þarf að gera áætlunum forvarnir þar sem koma fram nauðsynlegar úrbætur á grundvelli matsins og tryggja þar að grípi sér til ráðstafana til að fyrirbyggja og lágmarka hættur neikvæða heilsufarsáhrif. Ef við skoðum núna félagslegu og andlegu áhættuþættina, þegar unnið er í fjarvinnu er mikilvægt að meta þessa, sérstaklega þessa vinnuumhverfisþætti og þá erum við að tala vinnutíman og samhæfingu, einkalífs og vinnu, skilgreina verkefnin og skilgreina vinnuna og verkefna skil og allan þennan tímarammi kringum verkefnin, samskiptin og bæði þessi formlegu og óformlegu, óformlegu samskiptin skipta ekki síður máli og svo þessi félagslegu tengsl.
Af því það eins og við sjáum að þá mikil hætta á einangrun og einmanaleika. Og þannig að við þurfum að skoða svolítið vinnustaðmenninguna og flytja menninguna heim eða meta þá hvað er hægt að gera til þess að við lágmarka þessa áhættu þetta. Það eru auðvitað fleiri þættir en þetta sem hafa áhrif á líðan fólks og auka á hættuna í fjarvinni, en stjórnendur ber skylda að fara svolítið vel yfir þetta og leggja áherslu á tengslin við starfsfólki, við matið. Mikið vett er að starfsfólk upplifi að það hafi stuðning frá stjórnendanum og vinnustaðnum þegar það er í fjarvinnu. En við þurfum líka að skoða hérna vinnuumhverfið eða vinnu aðstæðurnar sem geta haft líkamlega áhættu í för með sér. Og þá erum við að tala um stillaleika vinnuborðsins og stólsins og tölvubúnaðurinn, hvað er það sem við þurfum að nota til að framkvæma vinnuna. Það er það skjár og lyklaborð og tölvumús. Og svo kannski þurfum við að hafa heyrnartól ef að við erum mikið á fundum eða í símanum, það fer svolítið eftir verkefnunum. Og kannski er einhver annar viðeigandi búnaður sem þarf að skoða sérstaklega sem að gæti verið til að auðvelda okkur vinnuna og minnka og lágmarka hættu á líkamlegum áhættuþáttum eða stoðkerfisvandamálum. Svo ef við teljum aðeins upp umhverfisþættina, þá erum við að tala um lýsingu, glampamyndun, hitastig, loftræstinguna, vinnustöðin sé snyrtileg, okkur líður yfirleitt betur ef vinnuumhverfið er hreint og aðgengilegt og það sé ekki að hérna truflanir vegna hávaða eða við höfum séð náttúrulega á sumum tímsfundum að það koma truflanir inn á fundina sem er stundum skondið en líka kannski svolítið erfitt. Að gólf séu hrein, þurr og án hættu á að fólk renni og hras og detti. Það hefur stundum verið spurt svolítið trygginga þegar maður vinnur heima og síðan er það náttúrulega rafmagnssnúrurnar og rafmagnið að það líka ekki á gólfinu og skapi fallættu. Og að það verði ekki yfirálag á tengla, rafmagnstengla, til dæmis fjöltengi og þá að netsambandið sé gott, það er ýmsi þættir sem er í umhverfinu sem að þarf að skoða sérstaklega. En þetta eru margt sem að þarf að huga að, en svona bara kannski að lokum, þá er ég með nokkuð góður á hérna til að stuðla að góðum tengslum við starfsfólk í fjarvinnu. Það er að hafa skrá hvað fólk er í fjarvinnu og hvers konar samkomulag ríkir samskiptaleiðirnar. Því það er misjafnt líka hvað við viljum hafa mikil samskipti í fjarvinnu og tengslin og það fer alveg til eðli starfsins og líka bara einstaklingunum. Vera reglulega í sambandi við starfsfólki, skipulega tíma fyrir óformleg samskipti og það er að gera það kannski í byrjun fundar eða eftir að formlegum fundi líkur. Eða þá bara hafa hérna netkaffi eða netspjall, en hvetja til óformlega og formlega samskipta þó svo að fólk sé í fjarvinnu og jafnvel þá líka að skipuleggja einhvers konar hitting á vinnustanum þar sem að fleiri geta komið og tekið þátt. Leiðbeina starfsfólki er mikilvægi þess að hafa samband og tryggja að vinnan sé skipulu þannig að starfsfólk taki sér hlé, hvetja fólki að taka pásur og mata hlé. Það er mjög auðvelt að sitja mjög lengi og íta bara á takkan á næsta fund. Þannig að maður þarf svona að standa upp og taka pásur og hvíla sinna á milli. Svo náttúrulega þetta sem við höfum nefnt nokkur sinnum, það er samþættingin á vinnu og einkalífi. Veita starfsfólki ráðleggingar og endurgjöf og hvetja starfsfólk til að vera í sambandi við vinnufélagana. Það skiptir miklu máli. Þetta eru svona nokkuð góð dæmi. Þetta er nokkuð dæmi sem hægt er að horfa til í samskiptum og til að efla samskiptin í fjarvinnunni. En við höfum sett nýtt efnin á heimasíðu vinnueftirlitsins sem er bæði þá ítarlegra þessi samskipti og áhættumatið og fleiri í hérna matsatriði til að skoða fjarvinnuna. Og einnig er komin nýr gátlisti inn á heimasíðuna þar sem sérstaklega er verið að huga að það sem þarf að skoða á fjarvinnustöð. Ég hvet ykkur endilega til að kíkja á þetta nýja efni á heimasíðu vinnueftirlitsins. Takk fyrir. Já, þakka fyrir þetta svo. Eins og hjá Tómasi þá komu hérna spurningar um að þú varst að fara með erindið.
Þú ert reyndar búin að svara held ég hérna í það minnsta tveimur en láta það koma samt hérna. Eru til einhverjar leiðbeiningar fyrir hvernig samskiptaviðmið eru gerð? Ég held að það var að svara þessu í lokin þarna. Já og nei í sjálfum sér. Það eru mjög margir sem eru að móta fjarvinnustefnuna og það er svona í þessum leiðbeiningum sem eru á netinu núna þá eru ákveðin svona upplýsingar hvernig fjarvinnustefna ætti, hvað ætti að felast í fjarvinnustefnu og þar kemur svona að hluta til samskiptin já og þessi gátlisti sem ég var að nefna en svo eru marg önnur fyrirtæki sem eru þegar byrjuð að hérna gefa út skilgreiningar og leiðbeiningar mótun fjarvinnustefnu og samskipti í fjarvinnu. Þannig að það er bara að googla. Ok. Svo og kíkja heim og sé við næstu lýsinn náttúrulega. Að sjálfsögðu. Að sjálfsögðu. Sem er hérna mjög áhugaverð spurning sem er hérna hvernig sjáu þið fyrir ykkur að vinnuveitandi fylgi eftir skoðun mati á umhverfisþáttum? Á hann til dæmis að mæta heim til við komum til að taka það út? Þetta er spurning sem við fáum talsvert núna og hún er svolítið í mótun. Það er ekkert búið að hérna segja auðvitað hefur atvinnurekandinn ábyrgð á sér vinnuumhverfi og það sem skiptir mestu máli er að gera þetta áhættumat í samstarfi við starfsmanninn og það er að gera þetta áhættumat nota gátlistann, senda hann heim til starfsmannsins og biðja starfsmanninn síðan að vera bara á Teams og labba íbúðina. Þannig getum við gert svona vist áhættumat og fyllt málunum eftir en þetta samtal skiptir eiginlega öllu máli. Það þarf líka að vera samkomulag hver og hvenær má koma heim til starfsmannsins. Og það er kannski hægt að hafa það í fjarvinnustefnunni, en fyrst og fremst að þetta sé svona samvinna og að ræða þá hvaða vinnuaðstæðna er og ef að vinnustæðurinn eða atvinnurekandi telur að vinnuaðstæðan sé óboðleg vegna þess að þú ert við eldhúsborðið á einhverjum kolli, þá þarf að vera til staðar starfstöð á vinnustæðanum með einhvers staðar annars stað sem að hérna allir að atvinnurekandi ber ábyrgð á vinnuumhverfinu. Þá þarf mann kannski að leigja sig inn á einhverja aðra skrifstofu eða það er ekki til skrifstofuhúsnæði hérna hjá atvinnurekandanum. En þetta er svolítið í skoðun og þetta mun þróast áfram. Ok. Herðu, þetta svaraði vonandi þessum spurningum og við bara þökkum þér kærlega fyrir þetta áhugaverð erindi. Við erum þá rúmlega hálfnuð með fundinn. Já, við erum rauninni hálfnuð með fyrirlesarana en við erum meir en hálfnuð með tímann. Næsti fyrirlesari er Sólrún Kristjánsdóttir, framkvæmdastýra mannauðs og menningar hjá OR samstæðinu. Hún er með erindi fjarvinna eða það ekki bara vinna. Í erindinu ætla Sólrún að fjalla breytta starfsumhverfi síðustu missera og það helsta sem OR samstæðinu er að vinna að þessa dagana. Gjörðu svo vel, Sólrún. Já, takk fyrir. Heyrðu, bara takk fyrir hérna, frábær erindi sem að muni hjálpa okkur áfram í vegferðinni. En ég ætla að fara aðeins yfir hvað við í Orkuveitunni höfum verið að gera. Ég kannski byrja aðeins á að sýna ykkur þessa mynd sem segir í rauninni hver er þessi Orkuveitu samstæða. Orkuveitan er sem sagt samstæða og við erum með 5 fyrirtæki. OR sem er sem sagt móðurfélagið og þjónustar öll þessi dótturfélag sem eru Veitur, Ljósleiðarinn, Orka náttúrunnar og svo nýjasta barni í fjölskylduna eins og við kallum það oft. Það er Carbfix sem er hérna fyrirtæki sem að vonandi á eftir að taka þátt í að leysa umhverfisvanda heimsins með sinni hérna ótrúlega aðferð við að binda koltvísýring í berg. Já, nú væntanlega öll eitthvað heyrt um Orkuveituna, en ég ætla ekkert að fara nánar yfir fyrirtæki á svo stöddu. Ég er framkvæmda fyrir að manni og menningar og hérna sjáuði hvernig fyrirtækið er uppbyggt í rauninni í skipuriti. Og hringurinn sýnir svo hvað er það sem að við í mannið og menning erum að fást við. Við erum þarna þessi hefðbundi mannesmál, við erum alla tækniþjónustu, bílamál, við erum með matstof og ræstingu, við sjáum alla lóðir og lendur sem eru ótrúlega víðfemt á hérna í þessu fyrirtæki okkar, fasteignir í samstæðinni og svo erum við líka með hjá okkur nýju sög- og tækniþýninguna sem við erum að fara að opna í 11. dalnum. Þannig að þetta er sviðið mitt og við höfum borið svona hittan og þungan, skulum við segja, á því að skipuleggja
nýja lífið í samstæðinni varðandi það hvernig fjarvinnu skuli háttað. Og við höfum sett okkur það að vera eftirsóknarverður vinnustaður og vinnum markvist að því með ýmsum leiðum og við höfum sett okkur þessar lykiláherslur að við erum teimi sem vinnur saman. Við viljum vinna saman í sveigjanlegu starfsumhverfi og það sem að við erum að vaxa saman fyrirtæki og fólk og það sem allir eru leiðtogar. Og við höfum vera að breytast mikið sem vinnustaður eins og allir heimurinn á síðustu árum og eitt af því sem hefur verið áberandi er að vinnustaðar hafa almennt verið að auka sveigjanleika í störfum. Það er löngu vitað að tími og staðsetning fólks er ekki það sem skiptir máli varandi árangur en samt voru við í samstæði orkuveitunar með stimpilklukku og viðveruskyld á vinnustaðanum sem svona almenna reglu. Það voru ekki margir sem að voru í fjarvinnu hjá okkur áður en kórónu veiran skall á. Samt vissum við alveg að tími er ekki þessi skiptir máli varandi árangur hvort þú vinnur 8 tíma, 5 tíma eða 12 tíma, það getur verið sami árangur bara eftir mismunandi einstaklingum og mismunandi aðstæðum. Og við vitum líka mjög mörg okkar vinna bara ekkert aðeins þegar stimpilklukkan er að mæla. Mjög mörg okkar vinna líka að þegar við erum að elda þá erum við að hugsa um vinnuna eða skipuleggja eða hérna koma í verk ýmsu í símtölum og annað þegar það er engin stimpilklukka að mæla okkur. Og tímastimplurinn segir heldur ekki til gæði verkefni eða ánægja eða virði fyrir viðskiptavinni. Og við vissum líka mjög mörg hjá samstæðinni eins og örugglega mörgum vinnustöðum kvörtu yfir að aðstæðan sem var í boði hjá okkur henta ekkit endilega fyrir verkefni til að ná árangri. Og samt vorum við með þessa almennu reglu, við stimplum okkur inn og vinnum þennan hefðbundna vinnutíma og við erum með viðveruskyldu á vinnustæðanum. En við höfum lengi sagt að sveigjanleiki skýrst okkur máli og hugtaki vinnustæðar tók hjá okkur algjörum stakkaskiptum á árinu 2020 eins og hjá ykkur öllum. Skil á milli vinnu og einkalífs eru bara ekki eins skýr. Hvar er bara vinnan? Er hún á bæjarhálsunum þar sem að hinn hefðbundna vinnustöð hjá flestum er? Er hún heima hjá mér? Við fórum öll sem gátum, fórum heima að vinna strax í mars, vorum eitt af fyrstu fyrirtækjanum sem sendi bara öll heim sem gátu unni heima. Er hún á kaffhúsinu? Er hún á hverfistu veitna í hverfinu mínu? Sumir eru bara að vinna þar. Og hvað stimpla ég með það inn ef að ef að vinnustæðan bara komin út allt. Og í störfum þar sem fólk ekki að starfa heima, við erum einn þriðja vinnustæðarins iðnað fólk sem vinnur út í mörkinni og er ekkert með nein verkefni sem henta til að starfa heima. En vinnustæðan tók einni breytingum hjá þeim. Við fórum að koma með lausni hvernig fólk að verið að vinna bara beint í bílanum, vorum að setja tölfur í bíla og svona til þess að lágmarka smithættu með að fólk fyrir ekki að vera að koma og hitta of marga upp á bæjarhálsi. Þannig að þessi vinnustæður breyttist líka mjög mikið. Fólk var kannski bara beint heima frá sér í bílinn og vann svona verkin að mest megnis út í mörkinni. En við gerum nokkra kannanir í koronaveirinu. Við höfum spurt fjóra púlskannanir þar sem við höfum verið að spyrja fólk hvernig líður þeir í vinnunni, hvernig afköst, er eitthvað svona sem að betrum að fara sem við getum brugðist við og lagað, er eitthvað sem við vilt halda í þegar að koronaveirinu líkur og það sem að kom okkur kannski fyrsta óvart var að fólk var almennt á því að það vildi halda aðeins í fjarvinnuna ef það var í fjarvinnu. Og ég get bara eiginlega fullgætt að við höfum með sömu tölur og Tómas sýndi okkur á það. Og langflestir eru sammála því að þannig að afkasta jafnmiklu í fjarvinnu og að vinnustanum. Það var ekki nema lítið hluti sem að var ósammála því. Og við spurðum líka út í fólk af hverju fólk var að upplifa að fjarvinna væri góð. Og þetta er svona helstu ástæðarnar að fólk upplifa hefði betra næði. Það upplifa líka fundir eru markvissar og hnitmiðaðri þegar við fórum að fara í þessa tímsfundi. Fólki fannst því hafa meiri tíma til að sinna því sem mikilvægst og fólki fannst það finna líka meiri
tíma til að finna orku sem er rosalega mikilvægt. Við höfum mikið verið að vinna með orkustjórnina vinnustæðum eins og margir vinnustæðir og fjarvinnan fór að gefa fólki meiri tilfinningu að hefði meiri orku til að sinna starfinu. Og við spurðum hvað við getum gert og hvað við værum að gera til þess að fólk gæti í rauninni unni fjarvinnuna og við sjáum þarna að þetta var valkvæð spurning og þetta hlutu alltaf heilt að svöruðu ekkit allir þessar spurningu en langflestir sem svöruðu fannst við geta nýtt okkur rafræn samskipti í meira mæli og að við værum almennt að tryggja dagleg samskipti og aðstöðu og sveigjanleika. En við fórum þá að spyrja okkur, ok, hvað ætlum við að gera til þess að halda í það jákvæða og láta draga út í neikvæða sem við sjáum að COVID færði okkur. Og við ákváðum að við ætlum að reyna að nýta þetta að tryggja betri sveigjanleika ekki bara í COVID-inu. COVID sýndi okkur fram á að tíminn er núna og í júní 2020 ákváðum við að hætta viðveruskráningu hjá öllu starfsfólki sem ekki greitt sérstaklega fyrir álagsgreiðslur. Við erum með alveg hérna einn þriðja starfsfólkin okkar sem vinnur þannig vinnu að það fær greitt bakvaktir eða það fær greitt yfirvinnu af því að það í þannig störfum og við erum með þannig kjarasamninga. Þannig við fórum bara í að breyta hjá þeim sem að í rauninu bara föstum launum og byrja fólk bara að skrá fjarvistir og veikind og orlof og launlaust leyfi og slíkt. Og við gáfum bara út að fólki væri heimilt að vinna fjarvinnu heima frá sér 1-2 daga í viku. Og núna nýverið ákváðum við að bjóða starfsfólki að gera samning við okkur um fjarvinnu. Og okkur ákváðum við að gera samninginn. Við vildum bara ná fram þessari gagnkvæmu skuldbindingu af því við sáum það að eftir fyrstu bylgju að þá var fólk sem var virkilega ánægt með að vinna í fjarvinnu, það var ansi fljótt að fara heim aftur, fara tilbaka aftur þegar að vinnustæðin fór aftur á flug. Og við fórum að spyrja fólk af hverju þetta komin aftur 5 daga vikunar í vinnuna. Og það var í rauninu út af því að það fannst vinnustæðurinn ansi fljótt fara í sama farið. Og fannst það þá vera aðeins að missa af tengslum. Við værum ekki að huga nógu vel að því að fólki sem var heima, væri þáttakandur á fundum og annar. Þannig við ákvaðum að við ætlum að gera allt sem getum til þess að fólk geti haft þennan raunverulega valkost að vinna heima og gera samning þar sem kemur meðal annars fram skuldbinding fyrirtækisins um hvernig samskipti eru, um það hvernig fundastýring og fundamenning skal vera og að samaskapi veit ég að ég var eina af þeim sem var ansið fljóta þetta í að vera komin 5 daga vikunar aftur upp í vinnu leið og mátti þrátt fyrir að ég vildi taka þátt í þessu verkefni og fyndaleg að það var gott fyrir mig að vera heima ákveðna dag í viku til þess að sinna ákveðna verkefnum og ég var að taka þátt í að minnka umhverfisspor samfélagsins og fyrirtækisins sem er okkur mjög umhugsað um að hérna, minnka kolefnisporða okkar. Að ef ég myndi skrifundurna samning að svipa og gera samgöngusamningin að þá stend ég frekar við það. Þannig að þetta er valkvætt og fólk kýs, getur kosið að gera með samning en þetta er ákveðn svona sálræn skuldbinding sem felst í að gera samningin. Og við vitum þetta skýrar ávinningi, við vitum þetta auðvelda samræmingu á milli einkalífs og vinnu, fólki okkar segir það. Við vitum þetta fækkar ferðum og léttur umferðunga. Við vitum líka að þetta mun minnka þörf fyrir skrifstofurými og það er svona, hefur verið hjá okkur áskorun, sérstaklega eftir að vesturhúsið okkar lokaði út af miklu, þá hefur verið áskorun hjá okkur að finna rými sem hentar til mismunandi verkefna og fólk kvartaði yfir að vantaði hópvinnurými, vantaði fundarherbergi. Og ef það eru færri á hefðbundnum vinnustöðum við svo kallega næðisvinnu eða einbeitingarvinnu, þá getum við búið til betri aðstöðu fyrir annars konar vinnu, eins og samvinnu og slíkt. En við vitum líka að það eru áskorunar í þessu og það er skýr merki að mörkin á milli vinnu og einkalífs eru óskýr og við sjáum að rannsóknum erlendis að fólk er að segja að fólk sitji lengur við og það sé meira álag og við erum svolítið að
að vinna með þetta, fólki okkar er að sjálfsögðu bara með sama vinnutíma þó að sé fjarvinnu, en við finnum þetta öll að við erum ansi fljóta að setja til borðið eftir morgumatinn og ansi sein að standa upp, jafnvel oft ekki bara fyrir þegar kemur að kvöldmat. Þannig að vinnutíminn einhvern veginn og þessi viðvera, hún að aukast að hluta til þessar fjarvinnu, við erum bara alveg að finna það. Og það áskorun hjá okkur að einn þriðja fyrirtækinu ekkert með neinn verkefni sem tengjast fjarvinnu, skulum kalla, eins og hún hefur verið skilgreint að fara heima að vinna og því ekki sami sveigjanleiki boðið fyrir alla. En hvað svo framundan hjá okkur? Nú við erum núna í miðri ánni og erum bara skilgreina nýja forsendur. Þetta hugsanabreyting, sérstaklega stjórnendum sem þurfa að fara að stýra eftir bara sveigjanlegu markmiðum og mælikvörðu en ekki viðveru. Og þeir þurfa að vera bara enn betri í því að gefa markvissa endurgjöf og treysta starfsfólkinu sínu. Við erum búin að vera að halda vinnustofa með stjórnendum til meðal annars að ræða þetta og við viljum ekki að vinnustofan okkar verði einhvern veginn stjættaskiptur og því viljum við auka sveigjanleika fyrir alla. Og hvernig getum við aukið sveigjanleika þeirra sem á tímamældum greiðslum sem flest hafa minni tækifæri til fjarvinnu. Og við ætlum að fá hugmyndi frá starfsfólki okkar núna í púlskönnun í maí þar sem við ætlum bara að biðja fólk að segja okkur það. Hvað getum við gert til að auka sveigjanleika í þínu starfi innan þeirra skorða sem starfi gefur? Og fólki okkar bara best til þess fallið að segja okkur það. Og þetta ekkert nýtt, þetta erum við alltaf að vinna eftir hvað þarf að vera til staða til þess að sé hægt að hafa svona sveigjanleika og traust menningu. Við þurfum að hafa verkfærin og það þarf að vera einfaldleiki í því að tölvur, tæki og annað virki. Það þarf að vera ákveðna reglur, það þarf að vera skýrleiki í því til hvað þeir ætlast, varandi öryggi, vinnurými, stóla, netagengi, hvernig húsnæði á að vera. Við þurfum að hafa viðmið hvernig við komum fram og allir skilji hvernig hegðun ásættaleg og við þurfum að byggja upp menningu trausts og valdefla og þjálfa fólk og ræða þetta og búa til umhverfa sem fólk fær að verða sjálft. Svona að lokum til umhugsunar, af hverju kalla ég þetta fjarvinna, er þetta ekki bara vinna? Það út af því ég finn að við erum svolítið farin að skilja okkur í hópa, fólki sem að vinna fjarvinnu og fólki sem vinna ekki fjarvinnu. Ég held þetta sé í rauninni til þess fallið að aðskilja okkur og ekki auka samvinnuna. Þannig að mér langar svolítið að koma áskorun til okkar allan í orkuveitusamstæðinu og segja, er þetta ekki bara vinna? Erum við ekki bara að breyta vinnuumhverfinu þannig að hver og einn geti unnið það sem hentar og það sem líklega að mestur árangur náist? Hvort sem það á bæjarhálsunum, í skurði í vesturbænum þar sem margir eru að vinna, á hellisegði á henglinum, í sófanum heima hjá mér, á kaffús í miðbænum eða Borganesi, er á dreifistöð veitna í Breiðholti. Af hverju erum við að skilgreina okkur svo mikið eftir staðsetningu? Ég veit að þurfum að huga að aðstæðum, en getum við ekki líka treyst fólkinu okkar til að velja hvar það vill vinna þar sem það trúir því að árangur náist? Sveigjanleiki verður aldrei eins fyrir alla, en allir geta fengið þann sveigjanleika sem hentar verkefnum og frelsi til að meta og velja. Það svona það sem ég að vinna með að við skoðum í orkuveitusamstæðinni. Þannig við höfum þessa framtíðarsýn að búa til menningu þar sem allir eru leiðtogar sem vaxa og skapa virði fyrir samfélagi. Það sem starfsfólk sýnir frumkvæði og forystu í verkefnum sínum og við erum með framsýn og stjórnendur sem leiða að byggja upp umhverfi og menningu og fólk gefur heiðarlega endurgjöf, það sem sálrænt öryggi og vinnan unnin, það sem hentar best og árangur næst. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Sólrún. Það kom ein spurning hérna frá gesti. Mjög áhugavert með að sleppa stimpilklukkunni. Eruð þið þá með árangursmælingar í staðinn eða hvernig haldið utan störf fólks? Já, við erum sem sagt, í miðri ánni að ræða þetta, en við erum með svona samtöl, regluleg samtöl, þar sem að við erum í rauninni að ræða bara markvisst frammistöðu og árangur, en svo erum við líka að vinna í því sem kallað beyond budgeting og þar erum við að, við erum búin að vera í því í svolítið tíma, þar erum við að vinna eftir markmiðum og mælikvörðum og þá það í rauninni það sem við erum að ræða við starfsfólki okkar. Hvernig getur þú haft áhrif á að færa okkur nær
markmiðum okkar og að mæli hvaða náist. Og það eru raunin ekki gert öðruð sem bara með samtal og trausti. Ok. Svo faraði hérna eitt rós, flott erindi, takk, segir einn. Hvernig með kostnaði búnað? Erum auðvitað heima, starfsmenn með skjáu og vinnustóða heima og fleira? Já. Maskunum, hver framkvæmir eða? Er það sjálf eða? Hvað er það? Og hver er? Svo rannur hérna morðandi púlskonun, þetta er sama spurning. Hver framkvæmir þær? Já, við erum sjálfa framkvæmir púlskonunnar, en hérna við notum question pro í það. Síðan erum við með inn í samningnum okkar, er þess að ákvæða um búnar og við sköffum búnar heim og þú fær þess að skjái, lyklaborð og mús og svo erum við með náttúrulega okkar fartölvu sem við ferðumst með á milli og við erum svo bara með skjái, fartölvu og mís líka á vinnustöðanum. Við erum öll með svona hérna, einhver skáp eða svona skápa sem við getum skemmt út okkar á vinnustöðanum í. Og hérna varðandi búnaðin, við náttúrulega kaupum hennar búnað og við erum með að þannig samningi að ef þú gerir þennan fjarvinnusamning sem felur í sér að þú skuldbundir þess að vinna að jafna því tóta í viku á hverju 6 mánada tímabili og af hverju völdum við tóta, það er nákvæmlega út af þessu sem að hann Tómas sagði að fólk var almennt ánægðast og fannst að afkasta mestu þegar að var að vinna tóta í viku. Það er ekkit annað sem bannar að vinna oftar. Við erum að segja að minnstakosti tvo daga, þá færðu að eiga búnaðin að 12 mánuði tímabili loknu. Ok, þetta svaraði vonandi spurningunum. Herðu þá bara þökkum við því Sólrún fyrir, þetta var bara greinilega mjög margt áhugavert í gangi hjá orð samstæðinni. Takk fyrir og síðasti fyrirlesturinn hjá okkur í dag er Guðlaugur Örn Hauksson, starfsþróunarstjóri Íslandsbanka. Guðlaugur á sæti í stýrihópi innan Íslandsbanka sem vinnur að sjálfbærnumálum og ber meðal annars ábyrgð á innleiðingu fjarvinnu hjá bankanum. Erindi Guðlaugs ber yfirskriftina sjálfbærni, sveigjanleiki og framtíðarsýn áframhaldandi þróun vinnuumhverfis hjá Íslandsbanka. Gjörðu svo vel, Guðlaugur. Takk fyrir, komið í sæl. Ég rekna bara með að heyrist bæði í mér og þið sjáu glærunar. Já, ég ætla að tala, er það greið? Ég ætla að tala sérst fjarvinnu í Íslandsbanka og hérna takka bara fyrir erindi hérna undan. Það margt sem við tengjum við þar og sumt sem kannski aðeins öðruvísi okkur. Mér langar að nálgast þetta erindi svona frá þremur, með sérst út frá þremur áttum. Í rauninni fortíð, nútíð og framtíð. Af því að við fórum ekkit bara í fjarvinnu út af COVID. Við vorum byrjuð að undirbúa talsvirt á undan. Þannig að það var svona dálítið langur aðdragandi að þessu hjá okkur og við vorum komin ansi langt með undirbúning þegar að svo COVID skall á. Svo langar mig aðeins að tala bara fjarvinnuna og fordæmaleysi sem var árið í fyrra. Hvernig við svona tókust á við það sem var að gerast þá og svo að lokum hvernig við sjáum fyrir okkur fjarvinnu til framtíðar. Og ef við byrjum bara að skoða þennan aðdragand og undirbúning, þá eru svona þrír punktar þar sem ég langar að líta til. Í fyrsta lagi vorum við árið 2007 búin að innleiða það sem heitir verkefni með vinnuaðstaða. Og ég reikna með að svona flestir hafi heyrt eitthvað það, en svona í stuttu máli, þá er það þannig að það er engin með fasta vinnustöð, það er engar skrifstofur hjá okkur og bankastjórinn er, þegar hún er hér í húsi, þá er hún bara inn á gólfi með okkur. Þannig það er opið vinnur í mér svo flesti þekki, en það er bara hluti af verkefni með vinnuaðstöðu. Það er bara ein af þeim aðstöðum sem fólki stendur til boða. Síðan erum við með einbeitingarrými sem er mikið notað, þannig að þarf að fara í svona verkefni sem krefjast næði. Við erum með hópvinnuborð, við erum með fundarherbergi bæði sem eru bókanleg og óbókanleg, við erum með setustofur, kaffistofur, þannig að við erum með svona svolítið fjölbreytt og sveigjanlegt vinnuumhverfi. Allir starfsmenn fengu fartölvu, engin með fasta starfsstöðu, engin með gömlu góðu prentaran upp á borði, einhverja stóran tölvukassa á gólfinu og skjá upp á borði. Og í rauninni verkar með vinnuaðstöð þannig að fólk velur sér aðstöð sem hentar hverju verkefni fyrir sig. Þannig að þú getur byrjað
að svara tölvupóstum í opnu vinnurými, svo þarf að skjótast og fara í kannski svona verkefni sem krefast meiri einbeitingar, þá getur þú farið þangað inn og klárað einhverja skýrslu og svo enda á hópinu borðum í hópnuðinum og svo framvegis. Þannig að þetta var búið að vera í vinnu síðan 2015-16 og svo innleitt 2017. Og það er mikilvægt að muna að við, þó að við höfum ekkert vitað þarna, þá rendi þetta mjög svona sterkum stoðum undir það þegar við fórum svo formlega í fjarvinnu. Nú, annar punkturinn var sjálfbærnistefna sem við samþykktum ásamt uppgjöri bankans árið 2019 og þar mældum við alla kolefnislosun bankans í samstarfi við fyrirtæki sem að gera slíkt hér á Íslandi. Og það kom í ljós að ferðir starfsfólk til og frá vinnu voru langstærsti einstaki losunarþátturinn. Og við ákvæmum bara að birta allir svo tölur, ég ætla að sýna ykkur eina myndur þessari skýrslu eftir. Ákvæmum bara að setja svona okkar, kolefnismengaða þvott upp á borð og sjá bara hvar við stöndum og hvað við getum gert til þess að vera hreyfivaktir góra verka og lækka þessu losun. Og sáum það strax að fjarvinna væri eitthvað sem við þyrftum að skoða. Þar væru tækifæri í að losa minna, sökum þess hversu svona stór þessi losun þáttu var ferðir starfsmann til að vinna. Nú svona í þriðja lagi þá varandi undirbúningi, þá vorum við svona í loka ás upphafi ás 2020 komin alveg með gott plan og vorum búin að ræða þetta þess að við starfsfólk og stjórnendur vorum við svona hófstiltar væntingar skulum við segja og áhugin á þessari fjarvinnu var svona í meðalagi skulum við segja og ef við þurfum að slumpa þá myndi ég segja kannski svona helmingur starfsfólk var alveg spennt fyrir að prófa þetta en hinn helmingurinn annars vegar bara taldi þetta ekki geta henta fyrir sína vinnu búin að vera kannski í nokkuð langan tíma í starfinu sínu og orðið vant hvernig og hvar starfið var unnið. Við erum náttúrulega eins og þekkjum er mannfólkið, við erum dýr vanans. Þannig að það voru ekkert allir til í þetta. En skoðum aðeins hvernig verkefnum við vinnuðast að hjálpaði til. Við höfum alltaf lagt mjög ríka áherslu á Íslandsbanka á að vera með vinnuumhverfi sem svona stuðlar að sveigjanleika og nýsköpun og sjálfbærni og slíku. Og þegar við riðum á vaði og vorum svona fyrst á íslensku vinnumarkaði til þess að prófa verkefni með vinnuumhverfi, þá nýttum við tækifærið til þess að skoða þessi svona umhverfismál í leiðinni og sáum það að við gátum minnka rekstur húsnæði 7000 fermetra sem er gríðarlega mikið. Við vorum búin að mæla hversu mikið fólk keyrði til og frá vinnu þegar voru nær á Kirkjusandi og munurinn á því að þegar fólk er að keyra til og frá vinnu bara með að við færðum höfuðstöðar hérna upp í Norðurturn hjá Smáralind minnkaði þennan akstur starfsmann 70.000 km á ári. En það er alveg strax bara við að flytja okkur hingað náðum við að hafa þessi jákvæð áhrif. Eins erum við núna sem hluti af þessu vinnu umhverfi erum við pappíslausbanki. Það er engi með prentar á borðinu sínu, það er ekki stórar stæður af skjalaskápum hérna inn á borði. Þannig að við reynum að vinna alltaf rafrænt þess að við mögulega og lifandi getum og höfum lagt mikla áherslu að þróa okkur í þá. Það er náttúrulega allir starfsmenn með fartölfur og það er allir orðið vanir þessum sveigjanleika sem að vinna umhverfi býður upp og krefst á okkur. Þannig að verkefni með vinnuaðstaða bara hiklaust lagði rosalega jákvæðan og góðan grunn að þessari fjarvinnu hjá okkur. Þannig að við bjuggum vel að því þegar svo þetta blessunlega skemmtilega ár 2020 rann upp. En hinn punktur sem að var svona búin að ýta okkur þá átt að vera farin að hugsa alvarlega fjarvinnu var þetta þegar við gefum út sjálfbærtinskýrslu og samþykkjum sjálfbærtinstefnu í árið 2019. Og þá eins og ég sagði þá mældum við kolefnisspórið formlega í fyrsta sinn og sáum það að þessi samgöngur starfsfólk til orfinni voru bara langstæsti losunum þátturinn og ef við horfum þessi kolefnis ígildis tonn þá sjáum við þarna þessari mynd að ferðirnar voru bara rosalega stór og kom okkur svolítið óvart. Við erum alltaf okkur grunnað þetta en við
vissum ekki að þetta væri svona stór þátt. Og það sem að var jákvætt við þetta var að við höfðum svo mikla stjórn á þessu. Það kannski erfiðar að lækka rafmagnsnotkun eða viðhald á rekstur bíla eða slíka hluti. En við höfðum mikla stjórn á þessu. Og þarna sjáði líka flug milli landa var svolítið stórlósun þáttur og hérna hann nánast nokkurn veginn hvarf hjá okkur sem var líka jákvæð afurð. Þannig að við sáum að þetta var mjög mikilvægt og við hérna gerðum ýmislegt svona í leiðinni sem er gaman að tala svona ýmsar aðgerðir sem við fórum í þá varandi starffólki sem að voru til lækkunar kolefnislosunar hjá okkur. Til dæmis núna hefur starffólk aðgangað hlaupahjálmi vinnu og þau geta tekið þá heim og hafa leyfi til þess að vera með þau í þrjá daga í lengsta leið og þetta var sjáði áður en það voru hérna hlaupahjálmi út allar gangstéttar og út allt og maður var allar þverfóta fyrir þeim. Þannig við vorum kannski svona örlítið undan kurfinni þar og hérna og þetta er bara mjög vel nýtt. Svo getur fólk bókað rafmagnsbíla. Við fórum í þá vegferð að endurnýja bílaflotann í bankanum þarna já, lok 2019 og erum komin ansi langt með það og nú getur starffólk bókað 7 rafmagnsbíla til þess að nota í persónulegar ferðir eða ferðir sem tengjast vinnunni á vinnutíma að því gefnum það er ekki komin til vinnu á bíl, þannig að það má ekki keyra hingað og nota svo rafmagnsbílinn okkar í eitthvað snart heldur fólk þarf að hafa komið í hjólandi eða í strætó eða gangandi til að fá það. Nú við tókum samgöngustyrkin okkur aðeins til skoðunar, hækkuðum hann og fólk mun áfram geta bara nýtt hann til þess að þessara hefðbundu leiða sem hefur nýtt hingað til. En við prófum líka nýtt sem var að fólk gat fengið fyrirframgreiðslaun til að kaupa sér einhvers konar rafrænan umhverfisvænan ferðamát. Og líka gat fengið þá nota þá upphæð upp í til dæmis að kaupa sér hleðslustöð heim eða kaupa sér strætókort eða eitthvað svoleiðis. Þannig að það, hérna, við reyndum að víkka út hvernig við stuttum við fólk þarna. Annað sem við gerðum var að við gerðum lögðum mikla áherslu á rafvæða ferla og ýmislegt sem að hérna, fækkaði ferðum, bæði starffólks en ekkert síður viðskiptavinir sem eru að koma til okkur. Þannig að allir samningar sem við gátum undirrita rafrænt, bæði þurfum að til dæmis ráða nýtt starffólk, þá gerir það bara rafrænt heima frá sér og það er ekki að koma engan. Mikið af þjónustu bankans er hægt að sækja sér rafrænt, náttúrulega í gegnum appið okkar en ekkert síður bara í gegnum það að skrifa undir ákveðin skjöl með rafrænum hætti að svo þurfa að koma enga. Og svo gerðum við rosalega stóra breytingar og miklar varandi rafræna fræðslu. Þannig að fólk til dæmis þarf ekki að sækja fræðslu hingað í hús, hvorki keyrandi eða fljúgandi. Og sáum þetta rendi stoðum undir þessar aðgerðir okkar. Við höfum svona ríka reiðhjólamenningu líka á bankanum. Við hérna erum með mjög flotta aðstöðu hérna í Norðurturni allavega. Fyrir fólk sem að kýsa að koma í hjóli, við erum með flotta geymslu sem er læst og búningsklefa og annað. Og það er mikill metnaður hjá til dæmis bara varandi átaki hjólaði vinnuna og við höfum svona reynt að vinna það og tekist oft í gegnum tíðina. En það sem að var kannski það sem við höfum mestu stjórna og höfum sem að hafi líka það svona stærstu áhrifin var fjarvinna. Og ég ætla svona aðeins að tala bara þessi áhrif fjarvinna á þessa kolefnislosun því það var fyrst og fremst hvatinn okkar til að byrja með. Vinnuhópur sem að var settur saman 2019 samhliða þessari sjálfbærnistefnu sem við samþykktum vanna tilhugum og birti bara mjög snemma árs 2020 að við ætlum að lækka kolefnisspórið um 50% á 4-5 árum og sáum það að þessi aðgerð hafði mikið vægi strax að fólk inni heima að meðaltali einn dag heim í viku. Þannig að þetta tilraunu verkefni sem við vorum búin að setja saman og ég var með því að skipuleggja hljómaði mjög vel þarna í janúar byrjun 2020 og var áætlað að fá frebúrar til maí. Og eins og glöggir muna eftir þá var nú raunin önnur.
COVID bara svona skall beint á okkur í febrúar þegar við ætlum að byrja þetta tilraunaverkefni. Þannig að við sáum það að breytingarnar urðu það hraðar að við náðum kannski ekkert alveg að vinna þetta tilraunaverkefni sem við ætlum að gera. Strax í febrúar voru svona það sem voru krítískar einingar var strax skipt upp, þannig að þá var helmingur af þeim farin af vinnustaðnum. Og í mars var bara helmingur allra starfsmanna farin að vinna heima, útibúum var lokað og í apríl var meira og minna allir farnir heim. Og þá var ég að tala sko allir nema af 800 stöðugildum voru kannski 10 á vinnustaðnum. Nú áfram heldur þetta svona fram í sumar eins og við munum og við sáum hjá Tómasi áðan og annað hvernig svona þróunin var á fjarvinni, þá náttúrulega var júni og júli aðeins hérna, þægilegri að því leiti að samgöngu takmarkan voru miklu minni og starfsemi var svona nær því að vera eðlileg. Þarna fengum við kannski mest út úr þessu pilotverkefni meðan að fólk var mestu leitt á staðnum. Svo bara aftur byrjar þetta eins og við þekkjum önnur bylgjan í ágúst og allir farnir einhvern veginn heim aftur. Ágúst, september, október, þetta er einhvern veginn, já. Þannig að það sem kannski lærdómurum var, við erum ekkert að fara neitt pælutverkefni. Nú bara þurfa allir að vinna heim og þetta var ekkert val fyrir neitt lengur. Við bara hlýttum víði og reyndum að gera bestu stöðunni og við í rauninni þurftum bara að svara þessum tveimur spurningum. Hvernig látum við þetta ganga upp núna til styttri tíma? Og hvernig viljum við að fjarvinna og viljum við að fjarvinna verði hluti að vinnu umhverfinu okkar til frambúðar. Og svona til að gera langa sögu stutta þá gekk fjarvinna hjá okkur bara vonum framar. Og það er gaman að bera þessar tölur sama við það sem að Tómas var að sýna okkur áðan og margar bara ríma vel við þær. Við spurðum til dæmis bara heildina litið hvernig gekk að vinna heima. 90% rúmlega. Eða 90% töldu það hafi gengið vel að vinna heima. Og við höfum gert náttúrulega ýmsar mælingar. Þetta er svona samtala af þremur, meðaltalstala af þremur mælingu sem við gerðum frá maí og til október í fyrra og gerðum svo aðra núna í apríl sem að styðja þetta, en 90% gekk vel að vinna heima. Síðan spurðum við afköst og spurðum hvort að þau séu betri svipið að verri þegar þú sinni vinnuðin á vinnustanum. Og það var aftur bara samtali 90% töldu bara afköstur að svipið að betri. Mælingar sem við getum náttúrulega gert á afköstum styðja þetta. Og margir hverjir telja bara að þau hefur bara verið betri eins og sjá, þannig að tæpa 40%. Þannig að það kom okkur ótrúlega óvart og á jákvæðan hátt. Og síðan vildum við svona, eins og ég sagði, leggja áherslu á það að bjóða þetta til frambúðar. Og þannig að við ákvæmum bara að spyrja hversu marga daga myndir þú kjósa að vinna í fjarvinnu ef það væri í boði áfram. Og þarna voru 90% bara stemdi við aðra tölu sem vildu vinna þetta til frambúðar. Sem var svona skemmtileg þróun frá þessu þegar við lögðum á staði í lok árs 2019 að cirka helmingurinn hefði áhuga þessu. Þarna sáum við það að flestir vildu vinna 2 daga, næst flestir 1 dag og svo sumir 3 daga. Og nýjustu mælingar sýna að þetta hlutvarp er hærra, það er semst færri sem myndu ekki kjósa fjarvinnu í dag. Þannig að þetta voru mjög skemmtilegar og áhugaverðar tölur. Þannig að augljóslega þá vorum við svolítið heppin, við vorum búin að vinna mikið af svona þessari forvinnu, þó að hefum ekki verið viljandagi, þá vorum við búin að vinna mikið af forvinnu fyrir það sem svo skall á 2020, þannig að þessi breyting var mjög hérna, snuðrulaus, skulum við segja. Þetta gekk rosalega vel og þetta gekk vel hratt. Og við mældum líka líðan fólks og starfsánægði til dæmis og það var nánast bara, hafði aldrei verið hærra í nánast í sögunni, sko. Þannig að þetta einhvern veginn heppnaðist rosalega vel hjá okkur og vorum mjög þakklátt fyrir bara hvað þetta gekk vel. Ég langaði aðeins svo að tala svona hvað við tókum út úr þessu, hvernig við sjáum fyrir okkur fjarvinnu til frambúðar. Þannig að við, hérna, eins og Svava benti á, við ætla bara ákvaðum að hafa bara strax allt upp á borðinu, vorum með verklagsreglur, viðmið og fjarvinnu stefnu. Og mér langaði svona aðeins að sýna ykkur bara hvað stuttlega, hvað innihaldi í því henni hjá okkur er. Við erum bara með það yfirlýsta markmið að hver starfsmaður vinna meðaltal 1 dag heim í viku og sjáum bara að af því getum við fengið mikinn jákvæðan ávinning, minnkun á kolefnisspori,
við teljum okkur vera renna stoðum undir mikla og háa starfsánægju og jákvæðst rektoráhrif. Þannig að það er ekki spurning að fjarvinna mun lækka kolefnisspor okkar. Við erum alveg á því að hérna, bæði í dag og svo starfsmenn framtíðarinnar munu í miklu ríkari mæli gera kröfu um þennan áframhaldandi sveigjanleika. Að geta unnið að einhverju leyti fjarri hefðbundinni starfsstöð og við teljum okkur bara vera skylt að svara því kalli og ætlum bara að vera eftirsóknarverður og samkeppnishæfur vinnustaður. Nú, svona til lengri tíma þá sáum við líka að þetta geti veitt okkur einhvers konar jákvæð rekstraráhrif. Það er alltaf verið að færri á staðnum og ef við náum þessu markmið okkur þá verða svona þörfin væntanlega 20% læri ef það er alltaf einn starfsmaður, ef þú vinnur alltaf einn dag heim í viku á meðaltali. Þannig að við getum svona samþætt á þessa sjálfbærni við grunnstarfsemi bankans og verðmætasköpun sem er það sem við ætlum að gera með sjálfbærni stefnunni. Nú, hvað er meira í þessu hjá okkur? Við hérna ákvaðum bara að leggja mikla vinni í þetta, þannig að í þessari verklagsreglu og fjarvinnustefnu er mikið efni um ábyrgð stjórnanda í þessu. Hvernig hann ber ábyrgð á sínum verkefnum og voru með mikla fræðislu og þjálfun þarna sem við munum koma til með að taka svo upp núna aftur þegar fólk fyrir að geta verið meira á vinnustanum og að því að ábyrgð stjórnanda er náttúrulega gríðarlega mikil í þessum aðstæðum. Eins fyrir ábyrgð starfsmanna að fá að vinna og við erum með svona sveigjanlegt vinnuumhverfi því fylgir náttúrulega mikil ábyrgð og við hérna tökum alveg mjög ítarlega fram hvað við ætlumst til að fólkina. Nú, annað sem við tökum fram er til dæmis skipulega fjarvinnu, hvernig fjarvinna tengist inn í aðra stefnu bankans, hver svona vinnutíminn skal vera, eins bara svona varandi fríðindi og réttindi starfsfólks, varandi veikindi og allt slíkt. Annað praktísk atriði, það er ótrúlega mikilvægt að allir þessi hlutir sé á hreinu, hvernig með tölvubúnað. Nú í fjarvinnu þá hefur fólk færið heim til sín tölvuskjái, einn eða tvo eftir þörfum. Það fær náttúrulega áfram með fartölunum sína heima en getur fengið lyklaborð og mýs. Svo veitum við fólki styrki, mjög ríflega styrki upp að við kaupa sér skrifstofustól heim. Og svo svona praktíska atriði varðandi bara búnað, öryggisreglur, tryggingar og allt slíkt og við erum búin að útbúa mikið af fræðsluefni og efni um slíkt. Nú, svo er það fimmtikaflinn okkar síðasti að hann hérna, fjallar svolítið um bara heilræði fjarvinnu sem er einmitt mjög í takt við það sem Svava talaði um áðan. Þetta er svolítið mikilvægt að við lærum að gera þetta vel. Þetta hefur ekki verið kannski fastur hluti af vinnuumhverfi starfsmanna, hvorki hjá okkur í annars staðar þó að hluti starfsmanna hafi alltaf nýtt sér þennan sveigjanleika og hafa unnið einhverju leyti heima, þá erum við núna svolítið að segja, herri, núna er þetta orðið formlegt, hvað er gott að gera, hvaða almennu ráð um fjarvinnu er gott að styðja sig við, hvernig er aðstaða og tæki sett upp, við vorum með fræðslu frá sjúkraþjálfurum og öðrum sem voru að tala um hvernig er best að setja upp aðstöðuna heima hjá sér, vinnutíminn, hvernig aðskilnaður vinnu og heimilis, hvað við þurfum að passa okkur að gera þar, hvernig við skipuleggjum verkefni og svo eins og komið hérna fram aðan þá hérna, er lögðu mikla áherslu á heilsu og velíðan starfsfólks. Erum áfram með okkar orkustjórnum sem við erum búin að vera með árabil og svo aðeins hvernig við náum kannski að stilla vinnuumhverfinu þannig að það truflanir verði minni og einbeiting meir. Þannig að við erum bara algjörlega á því að fólk ætlar að fara í að innlega fjarvinnu formlega sem vinnuumhverfi sitt, þá skulle það gera það bara skýrt og hafa þetta allt upp á borðum. Nú, svona rétt í lokin þá langar svona aðeins að summa upp hvert okkar veganesti er svona til framtíðar. Við sáum það að verkefnum við vinnuumhverfi mikinn grunna þessari farsælu fjarvinnu okkar. Og þetta bara myndt okkur á það að áframhaldandi þróun vinnuumhverfis er nauðsynleg. Við þurfum að skoða nýjustu rannsóknir, styðja okkur við vísindin það sem við getum og eins tala við fólkið okkar, hvað vilja þau sjá í vinnuumhverfinu. Við höfum alltaf gert það og við munum halda áfram að gera það að vera með þetta samtal um hvað fólk vill hafa og hvernig það vill að vinnuumhverfi sitt sé. Og að vinna allar þessar breytingar í samstarfi. Við sáum það líka að hérna, sökum þess bara hversu margir höfðu áhuga á að vinna í fjarvinnu, hversu vel það gekk, þá ákvaðum við bara formlega að
fjarvinna væri alltaf valkvæð hjá okkur, allan eins og komið nú. Það er engin verið engin skyldur að vinna heima, en það fá allir að velja. Þannig ef að fólk hefur ekki áhuga á að vinna heima hjá sér eða fjarri hefbundinni vinnustöð, eða hefur bara ekki tæki færi til þess, þá er það alltaf velkomið hingað og getur komið okkar frábæru vinnustöðu hér. Þannig við gerum raunin engar formlegar breytingar á ráningarsönnum. Við þetta er margir sem gerðu það en við ákvæmum bara að gera engar formlegar breytingar, við gerum ekki sérstakan fjarvinnussamning eitthvað slags. Mögulega gerum við eitthvað setna, við vitum það ekki, en á þessum tímapunkti þá töldum við ekki vera nauðsynlegt. Við sjáum það bara að fjarvinna eykur hennar sveigjanleika. Við erum mjög umhugað um að fólk upplifi það að vinna umhverfi þeirra sé sveigjanlegt og við vitum það bara að slíkt styður við háa starfsánægju og vinna umhverfi framtíðar kallar á slíkt. Nú, bara svona síðasti punktur sem er mjög skemmtilegur er hérna, að þessi fjarvinna hún styður við þessa minni kolefnislosun og það er mjög sterk mikill áhugi starfsmanna að vera hluta þeirri lausn og það er bara gaman að segja frá því að í gær þá hlutum við Kuðunginn sem eru umhverfisviðurkenning umhverfis- og auðlindaráðuneytis fyrir árið 2020 og það meðal annars af því að þeim aðgerðum sem vorum að gera í fjarvinnunni og það líka veitt okkur flest stig íslenskra fyrirtækja í svona UFS-mælingu reitunar þannig að þetta er ekki bara í orði heldur líka í borði hjá okkur og þannig náum að vera hreyfi eftir góðra verka. Þá er ég þakkaði fyrir mig. Þakkaði fyrir Guðlaugur. Við erum komin aðeins fram með á tíma þannig að við tökum bara eina spurningu þá komið svar við spurningu hérna sem var búið að byrja upp. Það er varðandi upplýsingaöryggi. Er það sérstök áskorun í fjarvinnunni? Ég verð að biðja um að vera stuttorður. Já. Það sem við erum komin fram með á tíma. Það er það. Nú er raunni, náttúrulega fylgjum við ISO-stöðlum þar og hérna, bara erum með fólki að passa þetta sé unnið bara mjög nákvæmlega samkvæmt þeim stöðlum, þannig að já, það er áskorun en við gerum það bara mjög vel. Herra, þá þakkum við bara Guðlaugi kærlega fyrir. Þessi er alveg að ljúka hjá okkur, en áður en ég hleypa Hönnu Sigríði Gunnsteinsdóttir forstjóra Vinnueftirlitsins að, en hún má slíta fundinum, þá vil ég bara þakka kærlega fyrir mig. Ég kem ekkit aftur hérna í myndi eða orð eða neitt, þannig ég segi bara bless. Og gjörðu það svo vel, Hanna Sigríður. Kæra þakkir. Ágætu fundagestir. Mér langar nú að nýta þetta tækifæri og óska okkur öllum til hamingju með daginn sem er eins og áður hefur komið fram alþjóðlegur dagur vinnuverndar og því tilengar bættu öryggi og aðbúnað vinnustöðum víða heim. Í tilefni dagsins þá langar mig jafnframt að hvetja hvert og eitt okkar til að líta eigin barm og spyrja hvað get ég gert í dag til að bæta vellíðan á vinnustöðunum mínum og þetta skiptir ofboðslega miklu máli. Það er ánægilegt að sjá hversu margir gáfu sér tíma til að vera hér með okkur í dag og ég vil þakka öllum fyrirlesurunum fyrir erindi þeirra sem voru hvert öðru fróðleira. Og ég fyllist alltaf þakklæti þegar fólk er reiðubúið að segja frá sinni góðu vinnu svo að við hinn getum lært af henni. Við höfum fengið gott yfirlit yfir þróun og viðhorf starfsfólks til fjarvinnu á innlendum vinnumarkaði og telja að við getum tekið gott mið af því af þeim niðurstöðum sem Tómas Bjarnason kynnti okkur hér áðan. Við hjá Vinnueftirliti, við leyfum okkur að halda því fram að fjarvinna sé komin til að vera enda þótt eigi betur eftir að mótast hvernig hún muni þróast til frambúðar. Þar munum við eflaust sjá fjölbreyttar nálganir eftir vinnustöðum og þeim verkefnum sem verið að sýsla með hverju sinni. Við heyrðum hér í dag frá reynslu tveggja vinnustöða sem eru í þeirri vegferð að skipuleggja fjarvinnu með starfsfólki sínu. Skipulag vinnustaða og ólík verkefni geta kallað á misjafnaleiðir en mikilvægast er að þær leiðir sem eru farnar hendi þeirri starfsemi sem er að ræða hverju sinni. Það má með sanni segja, eins og hefur komið hérna oft fram í dag, að heimsfaraldurinn hafi að mörguleiti flýtt verulega fyrir ákveðinni framþróun við að nýta kosti upplýsingatækninar. Það er jafnframt aðdámavert hversu hratt starfsfólk hefur aðlegað sig að breyttum aðstæðum á vinnustöðum landsins. Hvað sem öðru líður, þá höfum við nú í höndum okkar hvernig við viljum sjá vinnustöði framtíðarinnar þegar við verðum laus undan fjötrum heimsfaraldurs. Hvernig ætlum við að halda áfram að nýta þá góðu kosti sem upplýsingatæknin hefur upp á að bjóða til að auðvelda okkur störfin á sama tíma og við varðveitum innihaldsrík samskipti og samveru við samstarfsfólk og viðskiptavini
sem hefur komið hérna fram í dag að er okkur öllum mjög mikilvægt. Við erum vonandi að sjá fyrir endan á COVID-faraldrinum og því er þýðingarmikið að vinnustaðir staldri aðeins við til að fara yfir hvort fjarvinna þykir góðu kostu fyrir starfsemina og hvernig henni verði þó best fyrir komið þannig hún þjóni bæði hagsmunum atvinnurekanda og starfsfólksins. Ábyrgðin er okkar og langar mig því að hvetja alla vinnustaði til að vanda sig þegar kemur að því að skipuleggja fjarvinnu framtíðarinnar. Gefum okkur smá rými til að finna taktin aftur þegar faraldrinum sleppir og meta hvað við viljum taka með okkur frá reynslu síðasta árs. Einnig er mikilvægt að vinnustaðir séu opnir fyrir endurskoðun og skipulagi fjarvinnu og leyfa hennar þróast við eðlilegar aðstæður í samfélaginu þar sem ekki er ólíklegt að væntingar og þarfir starfsfólks kunni að breytast frá því sem nú er. Fyrst og síðast minni ég á mikilvægi þess að hafa velferð starfsfólks að leiðarljósi í þessari nýju vegferð okkar að breyttum vinnustöðum framtíðarinnar. Ég ætla að láta þetta vera lokaorðin hér í dag í þessum góða morgunfundi og segja honum hér með slitið. Kæra þakkir og njótið dagsins.